sõbrad. Täna otse päev, kui V-Sport Big Schenker liiga hooaeg saab oma lõppvaatuse. 142 mängu põhihooajal, 8 veerandfinaal kohtumis, 2 poolfinaali pronksi mäng. Kõik see on mängitud, võib öelda, et kõik kaardid on laual ja mängid on jäänud vaid üks mäng. Kellele hõbe, kellele kuld, kestib koju 2013. aasta Schenker liiga karika. Sellele küsimusele saame me õige pea vastuse taga, enne kuulame hümni. Nii, taaskord siis ilus, suurejooneline algus on tehtud. Schenker liigas siis sellel hooajal. Viimast korda platsi äärest kohalt sisse võtnud Tiit Loo ja Rando Soome. Tervitused ka minu poolt. No, ütleme nii, et laud on kaetud, eelroad on ära söödud, põhiroog samuti ja nüüd on jäänud siis see Kirst Ordil magustoit. 2013. aasta finaali üks asi, mida me võime juba praegu kindlalt väita, on see, et Schenker liiga Schenkeri ühisliiga saab siis 8. hooajal endale täiesti uue tšempioni. Ei Pärnu, ei tee tüüb ole veel kordagi Schenker liiga ühisliigalt ära võitnud. Just nimelt, kananahk tuli ihule, kui ma vaatasin hümni ajal, kuidas publik oli püsti, kuidas mängijad laulsid kaasa. Igal juhul täna suur võrkpallipidu tulekul ja nagu tõdesime, võib-olla sellise ootuspärase Pärnu kõrval on üllatusnimi finaalis TTÜ meeskond. Mis annab täna selle otsustavale kohtumisele hoopis erilise ilme. Iga tahes, seda võib juba kohe ära öelda, et ega kummagile meeskonnale siin mitte mingit üllatust ju ei ole. Pärnule TTÜ väga hästi teada, samamoodi TTÜ-le väga hästi teada ka Pärnu. Ja kuna mäng on siin kohe-kohe algamas, siis enne kui lähme edasi teiste teemadega ja hakkame mängu vaatama, siis tutvustame meeskondade koosseise, nii et Rando, ole lahke. Nagu kombeks on, alustame siis võib-olla külalisest, kui nii võiks öelda TTÜ kohta, kes tuleb Tallinnast. TTÜ meeskond, peatreener siis Jaanis Sirelpuu, mängijad, esimene tempo, Vaido Veek number 1, Siim Ennemust number 10, nurgas alustavad nagu ikka Moldova koondislane Denis Sintov number 4 ning vanameister Jaanus Nõmsalu number 17. Diagonaalründaja 15, Mart Tiisaar. Side, Kusti Nõlvak, number 7 ja liberoid on lausa kaks tükki. TTÜ-l number 16, Kaspar Pomerants ning number 5, Madis Pärtel. Vaatame siis, millega vastab Pärnu võrkpalliklubi. Koduseinte toetusel mängiv tiim läheb liikvele. Kapten Andrus Raadik, number 1, nurgas. Teisena Kardo Kõresaar, number 8. Keskel esimesed tempod on Tamar Nassar number 7 ning Romet Priimägi number 10. Sidemängija Kanada koondislane Olivier Faucher number 13. Diagonaal Siim Põlluäär number 18. Ning libero number 5 Edgar Järveküll. Ja ütleme ka peatreeneri ära Urmas Tali. Teine treener Toomas Jasmin. Schenker liigas Pärnu tänavu kaotanud kodus vaid kaks kohtumist. Ja üks neist ju tegelikult tulnud selle sama TTÜ vastu. TTÜ võitis siin Pärnut nende hooaja avakohtumises 3-2, aga tegelikult omavahelised mängud ikkagi Pärnule 2-1. Ja oi-oi, kui palju on pärast seda esimest mängu siin muutunud. Noh, võib-olla suurima muutusena siis TTÜ meeskonna treeneri vahetust. Mäletatavasti Aigor Kaibalt vahetati keset hooaega välja Jaanis Sirelpuu vastu ja tegelikult, noh, müts maha praegu Jaanis Sirelpuu ees, tunnustagem. Meeskond on finaalis
ja kui tihti peale võib ka treeneri vahetusega seoses tulla näiteks võistkonnale mingi moraalne ära kukkumine, siis tegelikult kõigest hoolimata TTÜ on säilitanud oma sirge selja ja kohati ka mingis elementides seda parandanud oma mängu. No aga nüüd, jah, igal juhul huvitav küsimus kõigi võrkpallisõprade jaoks. Kuidas käitub TTÜ selles finaalis? On ju selge favoriit Pärnu ja kõik, no võibolla enamus ootas vastaseks Tallinna Selverit. Kaardipakk on hoopis segamini löödud. Aga nüüd on kõik valmis ja mäng algab. Siim Põlluäär. Siin Toovil on serv käes. Kusti Nõlvak otsib kohe. Siim enne muisti, aga pall maha ei jää. Raadik tagant soonist. Ja esimene punkt läheb kodumeeskonnale. Ja võib öelda, et Pärnu publikule pole väga palju vaja. Soenduseks on pronksimäng samuti juba all. Ja publik on ikka väga ilusti ennast sisse elanud ja kindlasti tuleb ära märkida, et siin Pärnu spordihall on täna peaaegu täiesti rahvast täis. Mõned üksikud vabad kohad veel on, nii et inimesed, kes on siin suve pealinnas või suve pealinna läheduses, veel on aega, et kiiresti autole hääled sisse lüüa ja sõita Pärnu spordihalli sellepärast, et siin on mida vaadata. Ütleme ka siis selle ära, et pronksimängus Tallinna Selver kaotas Riia Laasele geimidega 1-3. Esimene geim siis läks Laasele 25-18, teine Selverile või teine samamoodi Laasele 25-17, kolmas Selverile 25-18 ning neljas geim. Ja jällegi Riia Laasele 25-20, nii et Tallinna Selver peab jah paraku tühjade kätega medalite osas. Ja kes oleks osanud seda arvata? Jah, tõepoolest. Me jõuame siin kindlasti selle saate jooksul puudutada ka eilset mängu, aga vaatame praegu, mis toimub platsil. Nõlvak otsib Nõmsalud. Nõmsalu kolmese blokki vastu aga lööb ära. No, ja Andrus Radik on enda peale väga pahane, et ta seda palli üles ei toonud väike. Võib öelda natukene keskpositsiooni valik, aga see oli üles toodav pall seal. Ja Andrus Radik eilegi näitas ennast vihase ja armutu võitlejana, nagu kapten olema peab. Rääkides Jaanus Nõmsalust, siis Nõmsalule tegelikult see Pärnu spordihall vähemalt Pärnu vastu mängides ei ole just see koht, kus Nõmsalu võibolla tahaks olla. Mäletame jaanuari kuus, tegime siit telemängu TTÜ Pärnu, mille Pärnu võitis 3-1 ja selles mängus siis Nõmsalu sai 14 tõstet, millest maha lõi ühe. No, see teeb ründeprotsendiks 7,1. Kui natuke proovida mõista Nõmsalut, siis on ta ju Pärnust pärit, mängib tegelikult oma kodu publiku ees nii. Ja võibolla on selline ülepüüdlikkuse soov olnud nendes mängudes, aga igal juhul eile Selveri vastu oli Jaanus Nõmsalu mees omal kohal ja täitis oma rolli hiilgavalt. Ja täpselt nii, Nõmsalu oli eilses poolfinaalis Selveri vastu siis, mille TTÜ võitis geimidega 3-2. Üks oma mees on respektiivsemaid, kõi selles kohtumises 12 punkti. Lisaks veel siis Siim Ennemuis 13 punkti, Deniss Sintoom 14 ja meeskonna resultatiivsem nagu ikka ei keegi muu kui Mart Tiisar. Üldse Senker liiga põhihooaja kõige resultatiivsem mees. Faucher otsib Põlluäärt, Põlluäär kahese blokki vastu ja toob neljanda punkti Pärnule juurde. Nii Pärnu taaskord alustab bravuurikalt. Küsisin täna pärast autasustamist Argo Meresaarelt, kes siis on Selveri meeskonna kapten, aga paraku jalavigastuse tõttu sellest Final Fourilt väljas, et noh, mis siis juhtus Selveriga, mis on tema hinnang, siis noh, tõdes mees ausalt, et ei leidnud sellist hinge väljakul, et ei mehi, kes võtaks mängu enda peale, kes kannustaks, et oli selline natuke hingetuse Selveri esinemine, selline oli Meresaare hinna. Võiks öelda, et täpselt vastand siis sellele, mida Pärnu pakub. Et kui eile pärast poolfinaali, mille Pärnu võitis 3-0 Riia Laase meeskonna vastu, kes siis täna kindlustas endale pronksmedalit, siis Andrus Raadik meeskonna kapten ütles tegelikult ju väga selgelt, et no meeskonnal ei ole siukest taktikat, et mängime ainult diagonaali peale või hästi palju esimest tempot või mid iganes. Tegelikult on meeskond, mängib emotsiooni pealt ja see, kus see hea esitus tuleb, on eeskõik väga hea meeskonna sisekliima ja üli hea meeskonna sisene läbisaamine. Ei ole ühtegi meeskond platsil viriseks ja nii edasi, eks neid faktoreid on veel. Ja. Siim Ennemuist. Raadik on seri vastu võtul raskustes ja Järvekülg nüüd tõstab Raadik kolmese blokki vastu. Pall maha ei jää. Raadik nüüd tõstab, otsib Põlluäärt. Põlluäär kahese blokki vastu. Kas oli blokki näppudest? See pall ei. Noh, kui analüüsida nüüd seda kahte võistkonda, et kes peaks
millised šansid on näiteks TTÜ-l, nagu me tõdesime, Pärnu on ju selge favorit, siis TTÜ võimalus on selles, et kõik pinged on ju maas. Pääsuga finaali on see sama ammune unistus, millest Jaanis Sirelbu treenerina on rääkinud, et mehed on pikka aega mänginud ja pole võitnud ühtegi medalit, et meestele ta tahaks seda ja nüüd on medalid ju igal juhul käes. Et missugune värv on, seda näitab tänane mäng, aga teoreetiliselt pinged on ju TTÜ jaoks. Ja siin Põlluäärd on vahepeal 6. punkti Pärnule juurde. Võib öelda, selle kohtumise kõige pikem punkt oli kõvasti võitlus TTÜ poole pealt ja ka head kaitsemängu, aga lõppkokkuvõttes 3 on kohtuseadus ja Pärnu kasutas lõpuks oma võimalus ära. Nii et 2-punktilises Pärnu eduseisus läheb servima. Võib öelda, üks Pärnu selle hooaja edu. Suur arhitekte Oliver Faucher. Kusti Nõlvak esimest tempot. Ja Järve küll päästab, peaaegu jookseb meie laua siin ümber, aga õnneks oleme meie terved ja pall on mängus. Aga nüüd siis TTÜ vastab täpselt samaga, millega eelmises punktis Pärnu, et hea kaitsetöö selles punktis Pärnult, aga lõppkokkuvõttes ikkagi TTÜ kasutab oma võimalus ära. Ja Mart Tiisar läheb servima, diagonaalründaja, kes eelmine hooaeg siis selle operatsiooni tõttu jätkis vahele ja rõõm on näha, et noor mees on nii sellise tugeva comebacki teinud Schenker liigasse. Aga Tiisar eksib. Ja Pärnu meeskonna kapten Andrus Raadik saab ennast siis joone taha valmis. Raadik eile taaskord, nagu on võib-olla rusika reegliks saanud sellel hooajal, oma meeskonna varim 15 punkti siis poolfinaali võidus, see serv läheb küll võrku. No. Aga kes oli teised siis Pärnu suurima punktitooja teilses kohtumises? Loomulikult ei keegi muu kui Siim Põlluäär 12 punktiga, Tamar Nassar 10 punktiga. Ehk siis täpselt need mehed, keda eile samuti selles samas poolfinaali ülekandes kiitsime. Juba eile torkas silma TTÜ poolele, et võistkond mängib väga võrdselt, et ei olnud eile ära kukkujaid. Ta ei ole ehitatud ühele mehele ülesse mängida, et iga üks võib sealt õigel ajal tulistada. Denissi Toobilt hea serv ja Kusti Nõlvak premeerib teda. No siin Toff, Moldova koondislane, võiks öelda, et eelmise treeneri Aigor Kaibaldi mees. Pikka aega koos Kaibaldiga mängis Võru Valio klubis, tulid sealt ka koos Tallinna. Ja nüüd siis juba mitmedat hooaega TTÜ särgis. Uuesti siin Toom, tugev servi. Järveküljel on silusti käes. Faucher otsib Põlluäärt. Põlluäär kahese blokki vastu blokist auti. 8-7 on numbrid tablool, mis tähendavad seda, et Schenker liiga finaalis esimene tehniline timeout. Schenker, volleyball league. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Radio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. 7 korda kodumaisem. Nii, kiirepaus on peetud, oleme tagasi Pärnu spordihallis. Kohe valmis naasema väljakule ka meeskonnad ja tegelikult algus on siiski mängul olnud selline, et võrdsed meeskonnad on väljakul. Ei ole saanud Pärnu kohe kiiresti eest minema. Mäletame, et eilses poolfinaalis Riia vastu Pärnu selleks hetkeks juhtis 8-3 esimeses keemis ja ei vaadanud, võib öelda enam kordagi tagasi terve kohtumise vältel. No Jaanis Sirelbu tõi selle just välja TTÜ treener, et tegelikult Pärnu on kõik aeg harjunud mängima 3-4 punktises eduseisus. Et kui TTÜ saaks panna surve alla Pärnakat ja minna ise juhtima, ütles, et no siis näeks alles, et mis näoga Pärnu siis mängib, kui ta peab nagu tagaajaja rollis olema. Seda proovib TTÜ saavutada. Siin Toom nüüd tõstab. Nõmsalu paneb lihtsalt palli mängu, veel üks võimalus Pärnul. Põlluäär, kolmene blokk on ees. Siin toob palli üles, Nõlvak jõuab selle pallin, aga rünnakus TTÜ-l midagi välja ei tule. Priimägi, Faucher, esimest tempot. Jääb natukene kõrgeks ja tõste Nassarile, aga TTÜ meeskond ei suuda mitte kuidagi oma rünnakut üles võtta, nii et Pärnule 9. punkt. Ja veel juhime televaatajate tähelepanu, et TTÜ ainsa võistkonnale Schenker liigas kasutab kahte liberat korraga. Noh,
erinevate vangerdustega, siis servi käib vastuvõtvas Madis Pärtel ja võimalikel kaitsemängusituatsioonidel tuuakse platsile Kaspar Pomerants, nii et spetsialistid on veel nagu pooleks aetud. Priimägi serv läbki Pärtelil Nõmsalu. Hea kaitsetöö Fauseerilt. Ja Fauseer paneb selle palliga mängu TTÜ-l. Veel üks võimalus. Nõlvak otsib Tiisaart ja Tiisaart ründab auti. Tegelikult üks huvitav nüans veel, mida antud siis hetkel platsil oleva Pärnu meeskonnad peatreener Urmas Tali ja Andrus Raadik eile tõid välja, et nad eelistanuks finaali vastaseks hoopis tegelikult Selverit. Ja näiteks Tali tõi välja, et tema arvates on TTÜ blokk parem kui Selveril. Noh, pikka aega on blokk olnud Selveri üks sellised visiitkaarte, aga nagu näha, natukene selles osas on isegi TTÜ mööda läinud. 8. punkt TTÜ-le. No, rääkides meeskondade peatreeneritest, siis nagu ikka enne tänast kohtumist, uurisid nii Urmas Talilt kui ka siis Jaanis Sirel poolt, et no, võib siin eeldada, et nagu sa ütlesid, et Sirel juba ütles, et Pärn on harjunud sellises turvalises edus mängima. Aga mida siis veel välja toodi, et kas on midagi, mida üritatakse kummagi meeskonna mängust välja võtta või on mingid eri relvad kummalgi treeneril just selleks finaaliks? No ma arvan, et tegelikult mingisugust imerelva siin enam ei saa olla. Kõik teavad üksteist läbi ja lõhki. Mainis ka Urmas Tali selle ära, et väga selgelt TTÜ meestel on selline tõestamise soov. Nad ei ole mitte midagi võitnud ja nüüd on vähemalt hõbe kindel ja miks mitte sellises vabas keskkonnas, vabas õhkkonnas hoopis vormistada veel kraadi võrra tugevam tulemus enda jaoks ära. Nõmsel on alustanud hästi ja toob ka nüüd 9. punkti siis TTÜ-le. Kui vahepeal oli, me mäletame ju Nõmsalu hiigelmänge, aga viimastel hooaegadel, kui nii võiks öelda, on ta ka näiteks koodise vaatevinklist välja jäänud. Aavo Keldade väga pole kasutanud ja kindlasti Nõmsalul on selline sportlik viha näidata, et vara on veel teda maha kanda, et mehe teod on alles võimalik ka selle seas teha. Nõlvak paneb ässa ja ei lennud see palju üldsegi mitte joone peale, tubli 20-30 sentimeetrit. No, eilses mängus jälle nähti poolfinaalis, kui TTÜ mängis Selveriga kahe sellise võrdse sidemängija Martti Keele ja Kusti Nõlvaku duell, et nad on ju ka samaealised ja nagu teada võitlevad koha eest koondise teise sidemängija nimel. Teatavasti siis Kert Toobal siiamaani suveräänselt hoidmas seda esi kapellmeistri kohta. Ja Kardo Kõresaar. Itaalia seerie A2-s kullu mehe tegusid teinud Pärnakas. Tugev serv Kõresaarelt. Ja on raskustes TTÜ mehed. Nõmsalu nüüd lihtsalt lükkab selle palli üle. Järvekülg Fauseer. Ja Fauseeri tõste seekord. Seekord teeb õnnestub ka Pärnu rünnak. Asi, mida me ei ole näinud väga tihti. Ja kohtunike vile kõlas. No punkt läheb igastas Pärnule. Ei saa praegu aru, et veel siin kohtunikud nägid, aga ütleme ka tänase mängu kohtunikud, siis kui juba jutt kohtunikele läks ära, et Margus Kupp, rahvusvalise kategooria vilemees esimese kohtunikuna ja tema kolleeg Lätimaalt, Valdis Jankovskis, nimekaim lätlaste arbiter, hoolitseb siis teise kohtunikuna õiguse mõistmise eest. Kõresaar, tugev servaga Nõmsalul, on vastu võetud nüüd siis Mart Tiisar kolmese blokki vastu. Mõtleb see pall võrgukohal, mis ta mõtleb. Järve küll oli juba peagu jõudmas, aga tundub, et see viimane trips võrgukohal natukene muutis palli lennu suunda ja siis Järve ei saanud seda pallile enam korralikult käsi alla. Nii et TTÜ püsib praegu sellel täpselt õiges rusika löögi kauguses, kui Nõmsalu jätkab võrku. No kindlasti sellised eksimused on need, mida Jaanis Sirelpuu võib öelda oma meestele ei andesta, kui siin tahetakse Pärnut täna võita, siis lihtsalt tasuta antud punktid peavad kindlasti TTÜ repertuaaris täielikult kaduma. Ma küsisin Sirelpu käest, et kuidas te jäi rahule eile ja Jaanus Nõmsalu vastuvõtuga, ütlesin, noh, Nõmsalu ei saanud ju palju vastuvõtta, viskas nalja ja juhtus mööda minema Tarmo Keskküla
Selveri president, kes no, ütles kurva tõsiasja, et Selver tegi eilses poolfinaalmängus 24 puhast servi viga. Et no, siis on ikkagi väga raske seda mängu võita, kui selliste numbritega ollakse liikvel. Ja üks terve game peaaegu. Jah, terve game. Põlluäär. Faucher esimest tempot, Romet Priimegi ei löö seda palli maha. Nõlvak. Sintov, natuke selja taha jääb see tõste. Ja seal on Faucher ja Romet Priimegi ootamas. Faucher siis tõeline leid Schenker liigasse ja Pärnu jaoks. Tegemist siis Kanada koondislasega, teine sidemängija Kanada koondises, kes reaalselt elab ja resideerub Prantsusmaal, nii et Euroopa olude ja mängudega küll ja küll kursis. Faucher. Ja Faucher paneb ässa, nii et Pärnu on saanud tänases kohtumises esmakordselt sisse täpselt selle nelja punktilise edu ja seisul 16-12. Meil kiire reklaamipaus. Schenker, Volleyball League. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Raadio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Seitse. Seitse korda kodumaisem. Kiire paus on peetud ja oleme tagasi valmis siit Pärnu spordihallist jätkama. Schenker liiga Final Four ja hooaja kõige viimane mäng käimas on. Ehk siis täna võib öelda, et järgmise pooleteist maksimaalselt kahe tunni jooksul saame teada, kumb klubi, kas TTÜ võrkpalliklubi või Pärnu võrkpalliklubi tuleb 2013. aasta Schenker liiga võitjaks. Hetkel siis esimene game 16-12 pärast teist tehnilist timeouti. Ja Faucher jätkab servimist ja Nõmsalu on raskustes. Nõmsalu paneb palli mängu. Priimägi, Faucher otsib Raadikut. Raadik! Ja Raadik näitab võimu ja Pärnu on 7 punktiga peal. Vabandust, 5 punktiga, 17-12. Raadik just kui rippunuks õhus, ootas ära selle kiire tõste ja vajutas selle palli sinna piki piiri maha. No kiidame jälle Faucheri. Tõste kiirus on tõesti briljantselt, nagu musketist tulistaks musketär. Ja Jaani Sirelbu võtab koheselt ka uuesti aja maha. Kindlasti Urmas Tali, kui on üks asi, mida natukene eilses poolfinaalis oma meeskonnal ette heita, on see, et just peale neid tehnilisi timeout'e kippus nagu meeskonna ei oskagi öelda, kas siis valmis oleks natukene langema, et praktiliselt peale iga tehnilist timeout'i tõdesime, kuidas eilses kohtumises siis lätlased said 2-3 punkti järjest ja just kui tulid nagu game'i tagasi, aga muidugi lõppkokkuvõttes mingi tähtsus ei omanud. Pärnu pani kõigis kolmes game'is oma paremuse kindlalt maksma. Võib-olla kaks sõna ka tänase pronksi mängu vastu, mida me siin ise ka pealt nägime. Et väga selgelt lätlaste tahe oli suurem kui Tallinna Selveril. Et oli näha Selveri mängijates seda pettumust mitte finaali pääsemise üle ja lätlastel igal juhul soov kodumaale naasta medalid kaelas ja tõepoolest iga punkti pärast võideldi, heideldi. Võimatud palli ei olnud ja küll see suur oli lätlaste rõõm, kui see finaali vile nende jaoks ära vilistati ja võit tuli. No vahepeal hea time out siis Sirelpool. Tehti kindla kombinatsioon ja siin toob lõi selle palli maha Tiisar. Järveküljel on serv ilusti käes. Esimest tempot, aga natukene siin nüüd koostöö Faucheri ja Priime vahel ei tööta väga hästi ja lendab see pall kaugele kõrgele auti. Ei olegi tegelikult näinud, et midagi sellist Pärnule ette tuleks. Pigem on kõik aeg olnud nagu õlitatult, et siin nagu võib-olla väike kõikumine tõstes oli. Tiisari see serv läheb auti. No tulles tagasi jah, tänase selle pronksi kohtumise juurde, siis nõustun sinuga täiesti, et oleme tegelikult terve hooaja vältel kuidagi kahtlevalt suhtunud Tallinna Selverisse just selle rinde pealt, et kuidagi on meeskonnas see emotsioon puudu, mida oleme eelnevatel hooaegidel näinud. Vaevalt, et tahte tahas asi jääb, aga täna siis Schenker liiga nii-öelda see Final Four on selle ehten tõestus, et esmakordselt pärast kuute hooaegu, kus on ikkagi Selver olnud
Schenker Riiga valitseja, okei, okay, eelmisel hooajal pidid Selveri mehed leppima küll hõbedatega, siis oli Tartu aasta, aga tänamu siis täiesti ilma medalita ja võib öelda, et enne hooaega sa võid ju mitte pidada Selveri kõige suuremaks pretendendiks sellele tiitlile, aga ilma medalita jäämine, seda kindlasti ei osanud meis keegi. Äsaga siin Sintov, aga veel... Ja selle Bronxi ja Selveri kohta öeldes, et siis mütsmaha Selveri selles osas, et noorte meestega tegelikult on mängitud see hooaeg, välismaalasi pole juurde võetud. Kui need vanad vaarad, vanad muumiad ära võtta, nagu siin Schenker Final Fouris Meresaare ei saanud mängida ja Kristjan Õuekallas oli põlve pärast samamoodi selline poole toobine, ei saanud korralikult mängida, nii oligi. Noorte meeste koht kastanid tulest välja tuua, aga paraku seal tules on nad siia maani. Näh, positiivse poole pealt võib tõesti öelda, et mõned noored mängijad on eeskätt siis Andri Aganits, võibolla Timo Tammema on Selveri poole pealt selgelt nagu avanenud ja kerkinud meeskonna põhitegijaks. Kehvem poole pealt siis seda, et veel ei ole see avaldunud meeskonna edus. Ja. Nõlvak, Nõmsalu. Raadik päästab selle palli ja Priimägi nüüd tõstab Põlluäär. Kahene blokk on ees ja Põlluäär paneb selle palli lihtsalt mängu. Nüüd on teetü võimalus, aga ei tule sellest rünnakust. Taaskord teetü üld midagi välja. Faucher tuleb Raadik tagantsoonist ja lööb selle palli põrandasse kinni. Kombinatsioon pait, nagu võrkpallikeeles öeldakse, kui mängija tuleb tsoonist kuus kiirele tempole peale. No, lust on tegelikult vaadata pärnakate seda mängu rõõmu ja tahet, et tegelikult nagu Raadik eelses intervjuus ütles emotsiooni pealt. Sama jutt oli karikavõistluse finaalis. Nad mängivad, nad elavad kaasa, nad põlevad platsil ja sinna juurde lisada head oskused, füüsiline vorm ja tulemus tuleb. Ja mitte siis ainult meeskond, vaid Raadik tegelikult väga ilmekalt tõiga välja selle, et täpselt sama emotsionaalselt elab pingi peal kaasa ka kõik siis nii-öelda treenerid ja ka muud assistendid, kes parasjagu seal pingi peal on, et ei ole treener Urmas Tali selline mees, kes istuks jalg üle põlve ja vaataks stoilise rahuga, mis toimub. Ja meeskonna sisekliima peegeldus on väljakul toimuv. Kõik ütlevad Pärnul. Ei ole ussitamist, ei ole probleeme, ei ole sellist intriige võistkonnas, mida pahatihti mõnedes kollektiivides on. 26-16 Romet Priimägi. Siin toobi peale. Ja Pärtel on nüüd sunnitud tõstma Tiisar. Oi, oi, oi. Jookseb metsiga. Võiks öelda praegu selle vaatepildi kohta, kui Andrus Raadik proovis palli eest ära joosta. Aga eest ära ta ei jõudnud. See on esiasi, et palli liigub alati kiiremini kui mees. Nii et kolm punkti on vahet. No TTÜ kindlasti on veel võimalus. Ja TTÜ ka vahetab. Mängu tuleb number 3 Mihkel Tanila. Ehk siis Sirelbu nagu ikka. Armastab siin keimi lõpus natukene seda servi käekirja muuta. Ja on kohe siin raskustes. Kõresaar ja Raadik omavahel ei suuda ära jagada, kumb selle servi peaks vastu võtma. Samamoodi nagu ei suutnud ära jagada Kusti Nõlvak ja Siim Ennemuist, et kes selle maha lööb. Noh, reegl oleks ikkagi see, keskmise mängija leib on see. Ehk siis Siim Ennemuisti vastutada on sellised ületulevad pallid. Ja TTÜ on hiilinud nüüd kahe punkti kaugusele. Tanila jätkab, tuleb planeeriv serv Raadiku peale. Raadik on raskustes. Järvekülg päästab selle palli ja Kõresaar. No nii, kolm punkti järjest TTÜ-le. Kes ütles, et Pärnu on harjunud neljapunktilises eduseisus mängima? Igas tahes täna nad seda luksust endale lubada ei saa, sellepärast, et TTÜ on võtnud kolm punkti järjest. Ja nüüd läheb siis lahti siuke mäng, mis on Schenker Liiga finaali kohane. Kõresaare peale. Kõresaare on see serv käes. Nüüd tuleb Raadik tagant soonist. Ja lööb selle palli õhku. Kas Tiisar jõuab selle pallini? Jah, võitleb Tiisar. Aga võibolla, eks ju alati on kohati, on mõistlikum lasta sel pallil minna ja mitte lihtsalt hullu minna panema. Et vigastused ei ole nagu seda väärt. Hea vahetus oli praegu Sirelpool. Tanila tuli, pani kaks head servi. Ei olnud ka kaugel tegelikult, et see viimane Raadiku palli oleks kaitses TTÜ poolt üles toodud. Tiisarel on küll pikad käed, aga paar sentimeetrit ei ikka puudu. 21-19 siin Põlluäär. Võrgud ripsus, siin Toobil on serv käes. Nõlvak, Nõmsalu, blokki. Ja päästab Kõresaar selle palli. TTÜ uus võimalus, siin Toob. Nõlvak, Kusti Nõlvak võrgu kohal teeb seda,
mida ta terve hooaja vältel on teinud väga palju ja mis on üks tema parimaid omadusi, on see, et Nõlvak on väga agressiivne sidemängija, kes toob mängus keskmiselt 6-7 punkti. Ja sunnib vastas, et kõik aeg noteerima teda. Ei ole teada, kas ta jälle tahab palli teisest puutest üle visata. Teeb nagu keskblokeerijate elu nagu raskemaks. Faušer, Kõresaar kahese blokki vastu ja Kõresaar lööb ära. Väga vajalik punkt praegu Pärnule, et säilitada see eluliselt tähtis kahepunktiline edu. No tõesti, nagu lõvid võitlevad kollastes särkides pärnakad praegu platsil. Ja samamoodi kiidusõnu TTÜ meeskonnale, et ei ole tuldud siia finaali lihtsalt lõpeda ja hõbemedaleid vastu võtma, et nälg on neil kõva. 22-20, Kardo Kõresaar. Teinud Pärnuse hea hooaja, aga serv võib olla olnud kõige suurem küsimärk. Terve selle hooaja vältel ja ei tahaks nüüd öelda, et ära sõnusin, aga Kõresaare serv ka võrku läheb ja väga-väga valusal hetkel näeme, et Sander Steinberg on läinud siis Pärnu vahetusmeeste pingil. Võtnud koha sisse, et võib-olla mängu sekkuda. See trump on ja veel kasutamata. Kõresaarel on serv käes Faušer, otsib Põlluäär ühes blokki vastu. Head kaitsetööd teeb Pomerants. Sintov, kolmene blokk on ees ja Sintov paneb selle palli mängu. No mõte oli super. Moldova koolislasel Sintovil otsida seda nurka ja sokutada see pall sinna. Nüüd tuleb selline jah, klassikaline vahetus. Vahetus, mida me tegelikult eilses kohtumises ei näinud kuni päris lõpuni, et eks siis Edgar Maier sisse servima. Ja Sander Steinberg pikaks meheks sinna blokki. Ja Tamar Kassari asemele. Faušeri asemel ja läks ette. Hea serv. Väga tähtis punkt praegu esimeses skeemis. Ja tuleb öelda, et Urmas Talilt hea vahetus. Edgar Maier serviga praegu. Ajas siin TTÜ vastuvõtu natukene segadusse ja hetkel siis Pärnul kasutada kolm game palli esimeses skeemis, et minna seda Schenker liiga 2013. aasta finaalkohtumist. Ei midagi 1-0 juhtima. No riske peab võtma. Selles mõttes ka Maieri ees müts maha, et ei ole mõtet seda nii sama sabaga, kassisabaga üle minna lööma. Tulevad tagasi vahetused. Steinberg ja Maier välja. Nassar ja Faušer sisse. Game ball number 2. Ja Siim Ennemõis. Saaremaa mees. Poole peal. Eelmisel aastal siis Schenker liiga võitja ei tasu unustada Tartu ridades. On ilusti Kõresaare serv käes Raadik. Aga seal on Mart Tiisar. Raadik küll näitab praegu Faušerile, et tõsa oli hea. Anna andeks minu viga. Aga TTÜ ei anna siin mitte midagi. Ei anna lihtsalt. Ja peatreener Urmas Tali võtab aja maha. No ütleme nii, et suusamüts pigistab praegu, võiks öelda. Seda tajub ka Urmas Tali, et võtab poistele natuke pingeid maha ja seletab, et rahulikult serv kätte ja võibolla annab ka ülesanded, et kellele tõsta. Oleneb treeneri käekirjast. Igatahes rõõm on näha tõesti, et TTÜ meeskond ei ole siia finaali tulnud seda hõbemedalit vastu võtma, nagu sa ütlesid. Ja annab praegu Pärnule siin esimeses skeemis lahingu ikka täie raha eest. Üks punkt veel. Ja me liigume otsustavate punktide peale. 23-24 Pärnul kasutada siis kolmas game ball. Noh, huvitav, mida siis Urmas Tali, kogenud treener, nõu andis. On ju Tali olnud Soome meistriliigas Mudalari enda. Juht on olnud Tartu pereleivas, on olnud Valio Võru meeskonnas, nii et on liikunud. Ambitsioone ja tahtmist mehel kindlasti on. Ennemuist. Raadikul on serv ilusti käest. Faušer otsib Kardo Kõresaart, aga palle ei jää maha. Uus võimalus. Oi. No oli õnne praegu Pärnu meeskonnal. Kolmas võimalus, Raadik. Ja Raadik lööb selle palli lõpuks ära. No ideaalne võimalus oli ka TTÜ-l tegelikult võrgu kohal see punkt seal ära realiseerida. Aga lõppkokkuvõttes on ikkagi tõsiasi see fakt, et Tõnn soosib tugevaid 25-23. Nii oleme tagasi siin Pärnu spordihallis ja vaatame kohe kordusest seda viimast punkti. Näeme, et siin tegelikult Järve küll keksib ja Deniss Sintovil nägime, oli võrgu kohal tegelikult väga hea võimalus seda keimi veel pikendada, aga seda ei juhtunud. Ja numbritega 25-23, esimene keim lõppkokkuvõttes läheb ikkagi kodumeeskonnale Pärnule.
No pole midagi öelda, tõsi asi on see, et TTÜ on tulnud siia ikkagi seda karikat taga ajama, sellepärast, et esimeses keimis nägime võrkpalli täie raha eest. TTÜ jäi küll 21-24 taha, siis võeti kaks punkti järjest, aga see kolmas viimane keimpall sai saatuslikuks. Rando, sinu käes on ka esimese keimi statistika, et kas on siis tegu hetkel võrdsete meeskondade mänguga? No selgelt paremus Pärnu poolel on servi vastuvõtul. Pärnakad on 60% täpsusega, samal ajal kui TTÜ-l 42. Kiirelt vaatame ka suuremad punktitoojad. Pärnu poolel Andrus Raadik 6 punkti, Siim Põlluar 4, Nassar 1, Priimägi 1, Kardo Kõresaar 2, Faušer 2, TTÜ-l 4 punkti mees Mart Tiisar, 3 punkti mehi Nõmsalu, Kusti Nõlvak, Denis Sintov, Vaido Veegilt 1 punkt, Siimi Ennemuistilt 1 punkt. Blokid 1-1, et selles osas võrdsed. No mis siin öelda, esimene tempo on suhteliselt vähe tööd saanud TTÜ-l, et siin on kindlasti võimalik juurde panna ja Mart Tiisar pole ka veel väga soojaks saan, ainult 4 tõstet talle. Teine game 2-0 TTÜ juhtima saanud. Esimese punkti tõi siis Jaanus Nõmsalu ja Kusti Nõlvak toob tänases kohtumises juba oma 4. Punkti, nii et võib öelda, et Nõlvak on samuti vähemalt väga hästi alustanud ja tegelikult kui ütlesid, et Pärnu vastuvõtt oli selgelt parem kui TTÜ oma, siis tegelikult Pärnu vastuvõtt oli küllaltki hea ka eilses kohtumises siis oli see poolfinaalis 52%. Ja Pärnu siis põhivastuvõtja Kardo Kõresaar, kelle on 9 korda servitud. Samal ajal suhteliselt võrdselt on TTÜ poolel pommitatud. Nõmsalu 7 korda, Pärtel 8 korda, Sintov 6 korda võtnud vastu. Ja nende protsendid. Eriti torkab silma muidugi Jaanus Nõmsalu. Kehva halb protsent 7-st. 7 vastuvõttu pealt 28 punkti, et noh, tegelikult siin on üks koer maetud, et Nõmsalu vastuvõtt on esimeses keimis olnud allapoole lubatud. On iga tähes teise keimis on alguses. Küsimus on see, et niisuguseid meeskondi me siin teises keimis näeme, et kas TTÜ-l jätkus püsi rohtu vaid 9 keimiks või vastupidis esimene keim andis nagu aimu, et Pärnu meeskond on täna võidetav. No algus igastahes on TTÜ jaoks palju lubav. Igal juhul Janis Sirelpuul tasuks öelda sidemängija Kusti Nõlvakule, anna rohkem tõsteid Mart Tiisarele, kes on, nagu mainisin, vähe saanud, aga sellest hoolimata väga head tööd teid 4-3 ära löönud esimeses keimis, aga lihtsalt rohkem lusikaga putru ette Tiisarele. Siin võiks olla TTÜ-le selline väikes lõugad. No, kui see teine keim siin natukene veel tuure kogumus on, siis võibolla räägime natukene teistel teemadel ka. Nagu mainitud, Schenker liiga 5 kuud, pikk hooaeg. Grande finaale on meie ees. Schenker liiga siis 154. Kohtumine sellel hooajal ja viimane 142 mängu põhihooajal. 8 veerandfinaali, 2 poolfinaali pronksi kohtumine ja nüüd siis finaal. Kui nüüd vaadata tagasi sellele viimasele 5 kuule, siis mis on sinu jaoks nii-öelda selle hooaja võib-olla kõige suuremad üllatused ja võib-olla kõige positiivsemad faktorid? No võib-olla positiivse faktorina näeme seda sama finaali, et hoopis värsked võistkonnad TTÜ ja Pärnu mängimas. Või, noh, kui sa küsid, mis pettumused on, siis konkreetsete võistkonda osas võib-olla väike pettumus on Tartu Bigbanki esitus, kellelt noh, iga aasta kehvalt on alustatud, aga hästi lõpetatud, siis tänavu vähemalt Schenkerliigas seda ei suudetud. Ja veel kord, Eesti klubide domineerimine, mis on sellise positiivse poolena jäänud meelde, et lätlastel üks klubi 4 seas. Noh, võtta koht. Iga tahes tegelikult ega Schenker liigaga ju hooaeg ära ei lõppe. Et siin on meil võrkpalli hooaega kestmas küll ja küll. Samal ajal kui Kardo Kõresaar servib võrku ja tabloole tulevad viiginumbrid 4-4, et vahepeal siin sai Pärnu meeskond 3 punkti järjest, aga jah, et Eesti meistrikatel algamas siis õige pea veerandfinaalid ja võib öelda, et suur favorit kindlasti Eesti meistrivõistlustel pärast tänas kohtumis see meeskond, kes siin karika enda peakohale tõstab, aga samuti küsimärgid, kas Tallinna Selver suudab kuidagi selle usu meeskonnas taastada, selles ära tagasi tuua ja kas Andrei Ojamet suudab Bigbank Tartu meeskonna mängima panna? Jah, tõepoolest. Ja tuletame ka seda meelde, et Pärnul on ju tänavu 3 tiitlist üks juba tagataskus, ehk siis jõulude paiku saadud Eesti karikavõit. Vaatame, mis juhtub täna, et
teoreetiliselt on võimalus hat-trickiks, suureks slämmiks samamoodi. Ja TTÜ blokk Martiisar esituses. Blokk, mis võib öelda, tegelikult on ju mõlema meeskonna trump. TTÜ poole pealt siis kindlasti ees kõike enne kõike Siim Ennemuist, kes ka eile tegelikult poolfinaalis hilgas 6 blokki punktiga, aga Pärnul terve hooaja lõikes on olnud blokke kindlasti üks suurimaid faktoreid just siis Rome Prime ja Tamar Nasser esituses. Samal ajal Martiisar paneb ässa. Ja blokist rääkides esimeses keemis blokimehed väga domineerida ei saanud. Kummaltki poolelt üks blokk tuli Rome Primelt ja Martiisarelt. Iisar uuesti, no see serv jääb pikaks. Aga rääkides, kui me juba rääkisime sellest, et noored mängijad võibolla Selveri meeskonnas on esile tõusnud, siis kindlasti selle hooaja kõige suurem esile tõus on ikkagi Martiisar, kes Senker liiga põhihooaja absoluutselt kindlalt kõige resultatiivsem mängija 27. Kohtumises kokku siis 542 punkti ainukese mängijana siis ületas selle keskmise 20 punkti mängu kohta. Nii et ja edestas siis lähimat vastast selles apartmentis üle 60 punktiga samal ajal kui TTÜ blokk. No Tiisar on kindlasti tõsiselt võetav mees Eesti koondise diagonaalründaja kohale. No kui Oliver Vennol on võibolla praegusel hetkel selline kindel esimese diagonaali koht, siis teisena on olnud seal Argo Meresaar, nüüd juba Meresaar valgigastusega kimpus ja vaatame, kas Hindrek Kult või Martiisar koputab sellele kohale. Hea serv siin Toovilt. Ošeer otsib Põlluäärt kahes blokki vastu, blokkist auti. Siin 7-7. No siin Põlluäärel on kindlasti suur tahe näidata oma eelmise aasta klubile, kelleks on siis TTÜ. Seda, mis moodi Luukas õlute Pärnus. Absoluutselt. Ja siin Põlluäär tegemas, no ei väsi kordamast, aga kordame uuesti. Pärnus sellel hooajal väga hea hooaega, nagu terve Pärnu võrkpalliklubi. Siis kindlasti see finaal just oma endise koduklubi vastu. Väga õige tähelepanek sinu poolt on. Võib öelda, Kirst Tordil oleks just TTÜ vastu see võitsin ära võtta. Faucher. Kõresaar, kahene blokk on ees. Oi, oi, oi. No praegu õnnega pooleks see punkt TTÜ-le. Mis tähendab, et TTÜ eduseisul 8-7. Teises keimis esimene tehniline time out ja meie teeme reklaami pausi. Schenker. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Radio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Seitse korda kodumaisem. No nii, oleme valmis siit jätkama Senker Liiga finaal aastal 2013, kus vastame siis Tallinna klubi TTÜ ja Pärnu võrkpalliklubi. Ükskõik kummis täna selle kohtumise võidab, siis Senker Liiga saab endale, Senker Eesti-Läti ühisliiga saab 8. Hooajal endale ühe uue tšempioni. Pärnul on ette näidata eelmisest hooajast pronks, üleelmisest hooajast tõbe, aga kullakarva medalit veel ei ole ja TTÜ-l pole ette näidata veel ühtegi medalit ja tuleb tõdeda, et võibolla isegi natukene rohkem kui mina vähemalt enne tänas kohtumist arvasin, on TTÜ meeskond siin täna võõral väljakul Pärnule hambaid näitamas, sest ikkagi see ennustus, mis sina Rando tegid, et TTÜ-l just kui oleks pinged maas ja tullakse täna siin nagu põhimõtteliselt nagu trennis mängima, siis see on paika pidanud. Ja TTÜ vähemalt siin teises keimis on mänginud nii-öelda initsiatiivi enda käes hoides. No spordi ajalugu tunneb küll ja küll sellised finaale, kui sinna on pääsenud arvestatav nõrgem võistkond ja kes siis on käega seal löönud, sest juba hõbemedali võit on küll ja küll siis
rõõm on tõdeda, et täna sellist olukorda pole tekinud. TTÜ võitleb küünte ja hammastega. Põlluäär võrgu kohal. Kõresaar päästab selle palli. Ja Raadik lükkab mängu. Pärtel Nõlvak. Esimest tempot siin enne muist ja saab Võimas. Küll. Pausseer seal käed alla, aga paraku pall teiste meeste jaoks liiga kiire. Nii et TTÜ kahe punktiga peal. Ja Kusti Nõlvak, kes on täna väga hästi mänginud esimeses keimis, resultatiivne sidemängija kohta kolm punkti. Kolm punkti tõesti. Ja selles keimis vähemalt üks punkt on samuti juba toodud. Faucher otsib Kõresaart. Natukene selja tahase tõste jääb ja teeb head kaitsetööd Pomerants. Uus võimalus Pärnul. Uuesti Kõresaare peale Faucher. No ütleme nii, et anna mul üks kord veel, siis ma näitan, kuidas see asi ära tehakse ja Kõresaar lööb selle palli maha. TTÜ mängib väga nutikalt. Servit suunatakse eesliinis oleva ründaja, nurga ründaja suunas, nagu antud kontekstiski. Pommitatakse Kõresaart, kes siis on sunnitud vastu võtma ja ise ka lööma, nii et energiakulu on sellel mehel seal siis topelt. 90 Pärnu poolt vaadates, siin Põlluäär. Tugev serv Põlluäärelt, aga Nõmsalul on süpris hästi käes. Tiisar kahese blokki vastu. Ja väga kõrgelt hüppelt Tiisar toob 11. punkti teeti üle. Nagu teiselt korruselt löönuks Mart Tiisar, tõepoolest. Me vaatame kordusest. Väga kõrgelt ja väga kindlalt täpselt selle 3 meetri joone taha Tiisar selle palli vajutab. Tiisar tahab natuke kõrgemaid tõsteid praegugi. Nõlvakes reeglina mängib kiiret mängu, andis siukese lae alla palli. Vanameister Nõmsalu. Tugev üppelt servi. Järveküljel on silusti käes Faucher. Ja tuleb Raadik. Ja lööb selle palli maha kinni. No kes siis muu kui Andrus Raadik? No Nõmsalu roll TTÜ's on nagu Meresaarel Selveris. Vana kogenud mängijale anda eeskuju, utsitada taga, nõuda. Tegelikult just nimelt olla heas mõttes nõudlik nii platsil kui ka riietusruumis. Et võistkonna rüht oleks sirge. Ja enamus teised mehed on tegelikult ka TTÜ's. Kogenud mängumehed on ka noored mehed. Selles suhtes vanuse poole pealt on tegemist üpriski võrdsete meeskondadega, et palju on mängijaid, kes on tegelikult võib olla oma parimates mängijate aastates, kui me näeme, et tuleb TTÜ-le üks punkt jälle juurde, nii et mõlemad meeskonnad siin hetkel vahetavad punkte, aga TTÜ kahepunktiline edu püsib siis Andrus Raadik Pärnu poole pealt. Vanus 26 eluaastat, Kardo Kõresaar 25, Eter Järvekülg 24, Tamar Nassar 27, Oliver Faucher 28, Siim Põlluäär 23, Rome Priimägi natukene kogenum ja vanem, temal vanus 33 eluaastat, aga fakt on see, et kõik need numbrid näitavad seda, et Pärnul hetkel põhitegijad on just nii-öelda selle spordimehe kõige parema seas. Ja just sellel hooajal on siis läinud niimoodi, et just kui kõik tükid on õnnestunud Urmas Talil ja kogu Pärnu meeskonnal väga hästi kokku liimida. Räägiti ju vahepeal Pärnu leelis, et äkki peaks tooma diagonaali siin Põlluääre asemel. Jutt oli Lõuna-Ameerika poole vaatamisest Brasiiliast või Argentiinast mängumehe, kuna sealsed liigad parajasti jõulude paiku lõpevad, aga ütleme praegu õnneks sellist vangerdust ei tehtud, tõsi võeti Sander Steinberg igaks juhuks Põlluäärt asendama, aga Põlluäär on oma koha väga hästi hoidnud. Esimest tempot Pärnuga pall maha jää, Sintov kahene blokk on ees. Sintov läks nüüd täiesti uust vajutama, aga ei. Tenis Sintov, sul on ees Rome Priimägi, sealt sa läbi ei löö. Ja Priimägi oli nagu kobra, kes sealt korvist välja tuleb ja vaatab sellise sisiseva pilguga teisele poole tänavat. 12-13, punkti heitlus teises keimis jätkub. Võrdsed meeskonnad on täna siin Pärnu spordihallis vastamisi TTÜ ja Pärnu. Nõlva, Sintov, vigade parandus, stiilinäide Denis Sintovilt. Kui muidu ei saa, siis nii ikka saab täiesti just. Sintov ei ole sugugi pikk, pikkust vaid 194 sentimeetrit, aga selline nagu jäsakas ja jõuline. Ja tegelikult pikka aega siin Schenker liigas nagu liikud, nagu mainisime, on mänginud Võru meeskonnas ja on mänginud ka Riias. Ja seda kaudu ta siia nii-öelda meie ekraanile tuli. Nüüd küll siin Toove eksib servil.
nii et endiselt jätkub siin punkti heitlus. Ja tegelikult loodaks isegi, et TTÜ suudaks selle teise game ära võtta. Tahaks näha, mida Pärnu meeskond ja. Selle peale kostab, kui Pärnu siin 2-0 ette läheb, siis on ikkagi natukene keeruline näha, et TTÜ selles seisust välja tuleb, kui Nõlvak üritab võrgu kohal siin asju ära lahendada põlluäär. Siin Toov saab käed ette. Priimägi, Faucher. Romet Priimäele ja Romet Priimägi lööb selle palli esimeses tempost maha. Pärnu on toonud tabloole niigi numbrid 14-14. Tegelikult aplaus selles situatsioonis Priimäele, kes ise väga kellasti annab palli Faucherile ja lööb selle pane piile kuldse punkti. No Faucher siis premeerib nii-öelda oma ründemängijate head ja tarka mängu. 14-14, Andrus Raadik, Pärnu meeskonna kapten, tugev hüppelt serv, aga see läheb auti. No eks see sidemängija roll olegi hästi tunda ja lugeda oma ründajaid, oma mängijaid, kellele anda, kellele vigade parandusele anda uus tõste, uued võimalused. Vaido Veek välja Mihkel Tanila sisse, nii et kui esimeses keemis Tanila sekkus natukene hilisemas faasis, aga sekkus hästi, siis seekord on otsustanud Jaanis Sirelpuu juba natukene varem minna Tanila juurde, et seda servi käekirja muuta. Tanila, Raadikul on see serv. Hästi käes, põlluäär blokki blokist auti, 15-15. No põlluäär mängib superhooaega, ei saa me imestamata jätta. Toodi ju mees Pärnusse tegelikult nurgaründajaks. Eelmine aasta diagonaalis oli Aivar Silm, kes siis Pärnust läks esiliigasse mängima ja omamoodi vangerdusena. Põlluäär võttis nüüd silmakoha ja siin ta on ja püsib. Põlluäär siis samuti tegelikult diagonaali kohta üpriski lühike mees, 1,97 m. Priimägi. Siin Toom võtab vastu, Nõlvak otsib Nõmsalut. Jaanus Nõmsalu näitab taaskord, et TTÜ mehed oskavad sama hästi neid palle maha lüüa. 16-15, mis tähendab, et teises keimis teine tehniline timeout ja nagu ikka, meie teeme siit kiire pausi. Schenker. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Raadio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Seitse. Seitse korda kodumaisem. No nii, tehniline timeout on peetud. Jaanis Sirelpuu, Urmas Tali on mõlemad oma mõtted meeskondadele edasi andnud. No Jaanis Sirelpuu kindlasti peab olema hetkel oma meeskonna mänguga väga rahul. Alustas ju Sirelpuu hooaega tegelikult mängijana, esimese tempo mehena. Ja siin üldse sellise mängiva treenerina, aga näete, kuidas elu võib kukerpalle visata. Seal ta nüüd on peatreenerina. Kardo Kõlesaar toob tabloole taaskord viigi numbri 16-16. No kaks võrdset meeskonda, midagi pole öelda. Ei ole neid nõrki kohti, ei ole neid Achilleuse kandasid kusagilt täna näha. Põlluäär. Tugev üppelt serv ja Pärtel on raskustes. Nõlvak nüüd tõstab täitsa platsi servast. Aga Nõmsalu suudab väga hea ründelöögi selles olukorras teha. Põlluäär blokki ja seekord Põlluäär eksib. Saarlane Siim Ennemuist oli seal vastas nagu kõva virtsu kadakas. Või Saarema Kuressaare kadakas. No igatahes Põlluäär eelmisel hooajal oli Schenker liiga blokki kuningas. Sellel hooajal pole küll kõige rohkem blokke pannud mees, aga TTÜ-s ikkagi nii-öelda TTÜ blokikunn. Ja seekord siis näitas, miks Kardo Kõresaar. No Kõresaar on siin pärast seda võib öelda teise keimi selgroo murdmist näidanud ennast ka siis natukene elavamas küljes, kui võib olla öelda, et poolfinaalis Kõresaar oli natukene põlluääre, Nassari ja Raadiku varjus. Kui enne mainisin seal Virtsut, siis alateadlikult mõtlesin Vaido Veegi peale, kes on ju
Virtsust pärit, selline ütleme eksootiline võrkpallimõistes koht nagu Virtsu. Sealt ta tuli kuni 16 aastani mängis jalgpalli ja õnneks on nüüd võrkpallis. Enne muist. Punkti mäng jätkub, aga me jõuame aina lähemale nendele punktidele, mis algavad numbriga 2, ehk nagu meile meeldib öelda, mängumeeste punktid. Ja just see, mille kohta Erik Jaago, kui ise loomustas Itaalia liigat, ütles, et mehed nagu mehed ikka ei midagi erilist, aga siis, kui peale tuleb 20 punkti, siis alles näed, milles nende headus seisneb. Kõresaar on vastuvõtul raskustes, Põlluäär nüüd läks vajutama, läks seda blokki latva otsima, ei leidnud ja TTÜ on taastanud kahe punktilis edu. Oli selline Estonian Air seal praegu. No nii. Ja seisul siis 19-17 TTÜ juhtimisel teises keimis peab Pärnu peatreener Urmas Tali aja maha võtma. No mis ta siin ikka meestel öelda saab? Tuleb siin natukene rahuneda ja Jaanis Sirelbu saab rahulikult habet sügada sellepärast, et täpselt see, mida Sirelbu nagu mainis enne kohtumist, et Pärnu on harjunud mängima eduseisust, siis no võt, nüüd niimoodi enam ei lähe. Vaatame, kuidas see situatsioon laheneb, aga kindlasti Urmas Talil on, mida oma mängijatele öelda. Eelkõige võib-olla natukene manitseda kergeid vigu mitte tegema, nagu seda oli Sõlluääre viimane löök. Siim Ennemuist. Saaremalt pärit. 23-aastane võrkpallur Kõresaare peale. No Kõresaar on kuldklient olnud nendel TTÜ servidel. Proovis Raadik kolmese blokki vastu maha ei löönud. Nüüd Kõresaar hanitab. Nõmsalu toob palli üles. Nõlvak tõstab alt. Siin toob kahese blokki vastu. Põlluäär õigel ajal õiges kohas. Fausseer otsib Raadikud. Raadik. Hea kaitsida Nõmsalult. Raadik uuesti. No nüüd lõi küll. Ja teist korda lööb. Raadik kindlalt selle palli maha. No ei jõudnud ka TTÜ blokk õigel ajal reageerida. Aga ülimalt vajalik punkt praegu Pärnul. Oleks see punkt teinud TTÜ-le, oleks olnud kolmepunktiline TTÜ edu. Nagu nähtamatu nael löödi siia Pärnu spordihalli põrandasse. Ja taaskord siis Edgar Maier tuleb mängu, et seda servi mustrit natukene segamini paisata. Pärnu poole peal siis esimeses keimis ühe ässa Maier pani. Seekord on Nõmsalul serv käes. Tiisar, blokki. No on võimas, no Mart Tiisar. No kui Mart Tiisar suudaks oma resultatiivset mängu hoida, siis see on TTÜ jaoks kulla väärtusega. Tagasi vahetus Pärnu meeskonnas. Ja ka Varnassar sisse ja Meier välja. Ja väike vangerdus ka TTÜ poolel, just nimelt ka lisaks liberote liikumisele. Tuleb platsile number 2, Karel Ellermaa. Ellerma noor mees vanust vaid 19 aastat. Oleme näinud ka teistes telekohtumistes, et Jaanis Sirelbu on kasutanud Ellermaad just sellistes kohtades. Servil Ellermaa. Aga eksib. Noor mees tähtsas mängus. Ja. Ei ole lihtne tulla siin seisul 20-18 oma meeskonna eduseisul seda servi lööma. Aga noh, treener, kui treener usaldab, siis peab mees ikkagi valmis ja. Olema. Oliver Faucher. Tuleb siit planeeriv pall. Ilustab see serv käes. Esimest tempot ja Vaido Veek lööb selle palli väga kindlalt maha. Nii et TTÜ vahetab praegu Pärnuga punkte ja see TTÜ meeskonnale sobib. No eriti torkab silma keskblokkeerijate selline võrdne duell kahel pool võrku. Nii Nassar, Priimägi kui ka Veek. Ennemust on kõik väga priimad oma sampluaased. Võrdsete duell. Siin toob hea servi. Järveküljel on see käes. Faucher otsib Põlluäärt. No nii, see tõste nüüd. Võib öelda, Oliver Faucherilt jäi natukene kaugele. No nagu loobiks halgusid selle TTÜ meeskonna mänguahju, et järjest emotsiooniga tuleb punkti, tuleb siis Vaido Veeki, kes no väga emotsionaalne ja selline tunnete näitaja ei ole, tõstab musika üles ja ütleb, et punkt tuli. TTÜ on kolme punktiga peal, Denissin toob Kõresaare peale, Faucher. Nüüd Raadikule, Raadik, meeskonna kapten toob 20. punkti Pärnule. No Raadik on võimas, mitte midagi ei ole öelda, aga Pärnu on praegu siin teises keimis natukene augus, sellepärast, et 20-22
punkte on vaja. Kui nüüd hooaja lõpus tehakse see sümboolne All-Star koondis Schenker liigas, siis no vaatame küll, et kas Andrus Raadik seal on või ei ole. Meie arvates peaks ta kindlasti seal sees olema. Usun ise ka, et kui kaks mees Pärnu poole pealt, keda kõige enam esile tuua, siis need on Oliver Faucher ja Andrus Raadik. Nõmsalu, hanitab. Pärnu blokk peab. Nõlvak, Tiisar, kahene blokk on ees. Ja Mart Tiisar, tule tõrjuja. Nagu puuma nohaga läbi sellise või suruks selle palli. No ei ole blokist pidajat praegu Tiisarele. Blokk lihtsalt ei kerki nii kõrgele, kui ülevalt Tiisar lööb, et ta lihtsalt suudab oma kõrgi hüppega üle blokki lüüa. Ja TTÜ meeskond on kahe punkti kaugusel, et see finaal kohtumine viigistada. Vaido Veeg, planeeriv pall. Ja Kõresar on raskustes, ei jõua vällakad selle pallini. Ja saal on jäänud siin haud vaikseks. Võib öelda, et kuni eelmise punktin ikkagi kodupubliku uskus, et küll Pärnu tuleb, näeb ja teeb. Urmas Tali päästab veel, mis päästa annab. Võtab aja maha, aga 24-20 teed ühel kasutada. Vähemalt 4 game palli, et see mäng viigistada. No teed ühel väga enesekindlalt pressingut teinud. Kõva serviga surunud. Pärnakate servi vastuvõttu võrgust eemale ja sellega seoses oma kõvad blokki ära kasutanud ning teinud selle, et tablool on numbrid 24-20. Esimeses keemis samas nägime, 21-24 oli seal seis. TTÜ suutis võtta kaks punkti järjest ja oli ka ligidal, et see nii-öelda keimi pikendada, et võtta 24 punkti seis viigistada. No vaatame, kas Pärnu meeskond kodusaali toel suudab siin midagi analoogset korda saata. Igast tahes kõige esimene asi on servi vastuvõtt ja servi vastuvõtt võib öelda teises keemis ei ole Pärnul olnud nii hea kui esimeses. Järveküle peale. Faucher peab alt tõstma. Põlluäär. Ja näitab. Ja pall on sees. Pall on sees. Rist nurka. Ja näitab ka teine kohtunik Valdis Jankovskis lätlase terava pilguga, et keegi TTÜ mängijatest rippus seal märjapesuna võrgus. Pärnu poole peal siis esimene game pall on päästetud ja servima asub meeskonna kõige kogenum liige. 33-aastane Rome Priimägi. Ja tundus, et see Priimäe serv oleks läinud pikeks. Nõmsalu, auti. Ai. Kas oleks praegu see serv läinud pikaks igastahes? Väga kahe vahel oli tundus, et keegi TTÜ meeskonnas karjus juba auta, aga Denis Sintov ei hakkanud riskeerima ja võttis selle palli ikkagi vastu. Nii et kaks punkti järjest Pärnule, kaks game palli on juba päästetud. No rusika reegel on, et kui sa pole just 100% kindel, et see läheb auti, siis pigem võtta. Nii et seda reeglit järgides siin toftalitas õigesti. No vaatame. See kord siis Jaanis Sirelbu peab aja maha võtma, mehi natukene rahustama. Ühte punkti on veel vaja, siis on viik ja siis on initsiatiiv meie käes. Ja loomulikult Urmas Tali praegu patsutab Rome Priimäele selja peale, et mees, sul on vanus 33 aastat, ära nüüd servi leksi. Ja see on kõige hullem veel, kui öeldakse nii-öelda spetsiaalselt ära nüüd eksi. Hakkab peas natuke selline Raveli pool ära taguma ja võib iga tulla. Rome Priimägi. Siin Toob võtab vastu Nõlvak. Esimest tempot teeb TTÜ. No nii. Kes oleks osanud seda arvata? Igas tahes publik, Pärnus mitte. 25-22. Teine game läheb TTÜ võrkpalli. Väljakul on võrdsed meeskonnad. Enne mängu arvasime, et favoriit on ikkagi Pärnu. No olgem ausad, kõik arvasid, et Pärnu ikkagi on selles kohtumises favoriit. Aga TTÜ kasuks rääkis see, et nende jaoks on juba pool võitu siia finaali jõudmine. Ja kui tullakse nii-öelda lõdvestunult ja pool trennitundega täna siia peale, et siis väga võimalik, et võidakse Pärnut üllatada. Ja tõsid on, et tegelikult tundub, et nii publik, igastahes publik Pärnu meeskonna kohta ei oska veel öelda. Ootame selle kolmanda game ära, aga Pärnu publik igastahes oli natukene šokeeritud selles teises keemis. Ilmselt keemist. Küll ootas kiiret 3-0 jalutuskäiku, aga teise game'i protokoll, millest räägib sellest, et osad on vahetunud. See sama TTÜ kardetud blokk, mida Urmas Tali kartis on näidanud oma teravust. 6 blokipunkti teises keemis. Samal ajal, kui Pärnu võrkpalliklubi on kõigest 2,
servi vastuvõtt läinud paremaks TTÜ-l 57,9, samal ajal kui Pärnu on tulnud alla 40 peale. Nii et siin on juba näha vahet. Ässasid Pärnul 1, TTÜ-l 3, vigu TTÜ-l servis 3, Pärnul 3. Ja suurimad punktitoojad Kõresaar Pärnus 5, Põlluäär 5, Raadik 4, Nassarilt 1, Faušeerilt 1 ja Priimelt 2. Vaatame siis TTÜ-le ka näkku. Mart Tiisar 6 punkti, Veek 5, Ennemuist 5, esimesed tempod hea töö, Kusti Nõlvak 1, Nõmsalu 2, Sintov 2. No torkab silma, TTÜ nurgaründajad suhteliselt väikeste punktide peal, nii Nõmsalu kui Sintov. Samal ajal Tiisar on natukene kuumemaks saanud. Ega tähes esimene punkt oli siin samuti finaali vääriline praegu. Võib öelda, kolme keimi peale kõige pikem punkt üldse. Ja see punkt läks TTÜ meeskonnale. Karda Kõresaar siis lõpuks palli auti lõi. Ja Kõresaar on servi vastuvõtul olnud hädas alates teises keimist ja eksib ka nüüd natukene TTÜ-l võimalus. Nõmsalu ja Nõmsalu lööb selle palli maha Järveküle kaitsest. Lendab see pall, võib öelda, täiesti publiku tagumistesse ridadesse. Nagu enne mainisime, TTÜ nutika strateegia sihtida Kõresaart. Kui me vaatame, Kõresaar hingeldab päris. Ta on pidanud 14 korda teises keemis vastu võtma ja teinud kaks otsest viga ja kõigest 35%. No, Kõresaar on surutud vastu muru, vähemalt teises keemis. No nüüd siis servi viga TTÜ-l. Ja saab kolmandas keimis esimese silma pähe ka kodumeeskond, aga tõele näkku vaadates siis sellest punktist ei tulnud sellist emotsiooni, nagu me oleme näinud igast eelnevast Pärnu punktist, et võib-olla on ikkagi ka Pärnu meeskond natukene šokeeritud sellest, et TTÜ neile nii südit vastupanu siin täna osutab. Ja muidugi ei maksa alahinnata ka väsimuse rolle üleüldse finaalis, et hooaeg on pikk olnud, poolfinaalid selja taga ja nüüd veel tänane finaal. Nõlvak otsib Tiisart, hea kaitsetöö praegu Järveküljelt ja Raadik võrgu kohal blokkib olnud. Tegi õigesti, et üritas kohe seda palli ära lüüa. Polnud tegelikult kõige lihtsam pall, mida lüüa, aga küllap oli, küllap oli natukene vale vint võib-olla peal. Sellega seoses ka lendas auti. Aga veel teisest keimist, kui TTÜ võitis 25-22, mis silma torkas. Sintov ja Nõmsalu rünnakul suhteliselt nõrgad sellest hoolivata TTÜ viis keimi. Nõmsalu serv Faušeer esimest tempot teevad pärnakad ja see on võimas. Seda nägime eile, kuidas Pärnul kõik toimis, kõik klikkis ja Tamar Nasser tundub, et teises keimis vähemalt kordagi ei näinud, kuidas Nasser oleks nii-öelda mängus sees olnud ja nüüd siis tundub, et Urmas Tali on annud Faušeerile märku, et ära seda meest ära unusta. No tõepoolest tegelikult esimene tempo Faušeeril on. Ta võiks rohkem kasutada. Nassar sai vaid 2 tõstet ja Priimägi vaid 3 tõstet. Eelmisel keimil nii, et jällegi Pärnul on siingust juurde panna. Raadik ei löö palli maha. Pärtel nüüd tõstab ja Tiisar hanitab, aga seal on Andrus Raadik õigel ajal õiges kohas ja tablool on viiginumbrid 3-3. No harjumatu situatsioon Pärnu jaoks. Harjumatu situatsioon. Keim kaotatud ja ei tule nii õlitatult. Iga tahes üks asi, mis tasub ka kindlasti ära mainida, on see, et kui mingil põhjusel teate kedagi, kes ei peaks nägema TV6, aga tahaks kindlasti seda võrkpalli ülekannet jälgida, siis Tipikas TV ja interneti ühendus, kaks kohta, mis kokku käivad, sealt on võimalik seda finaali samuti jälgida. Nagu oli võimalik sealt jälgida ka tänas pronksi kohtumist ja eilset teist poolfinaali, mida TV6 üle ei kannud. Kui näeme, et TTÜ blokk toob järjekordse punkti juurde. No loodame, et need TTÜ ühiselamud seal Mustamäel on kõik praegu kruttinud oma, vähemalt oma internetit selle Tipikas TV peale, et omadele kaasa elada. Siim Ennemuist. Hea serv Ennemuistilt. TTÜ kahe punktiga peal 5-3. Ennemuisti selline hüppel planeeriv serv on, ütleme siis nii, üllatavalt ohtlik. Kõresaar taaskord vastuvõtul raskustes. Raadik blokist auti.
no, tundub, et ETÜ on samuti sarnasel Pärnule, et väga siuke ühtne üksus täna, et väga raske oleks kedagi väga eraldi esile tuua sealt. Kõik mehed on täna samuti oma koha üpriski hästi välja mänginud. Nõlvak, siin toob. See sama trump, mis viis ka neid eilses mängus Selveri vastu tänasesse finaali, et kõik mängivad oma koha välja ja treener usaldab, ei tee selliseid dramaatilisi vangerdusi. Jah, poolfinaalis siis eile Tiisar 17 punkti, siin toob 14, enne muist 13 ja ka Nõmsalu 12, nii et tervelt neli meest. Kahekohalise arvu punktidega ja see kindlasti näitab meeskonna ühtsust. Samal ajal kui Pärnakad ei lase siin TTÜ-l ikkagi seda vahet suuremaks saada, kuigi tuleb tõdeda, et ka kolmandas keemis on vähemalt alguses initsiatiiv tallinlaste käes. Raadik üks Pärnu resultatiivsematest, kahes keemis kokku 10 punkti ja liigub seal kusagil 50% resultatiivsuse peal. Nõlvak otsib siin Toomi ja see pall on sees. Joonistab nagu kunstnik sealt blokiladvast selle palli. Sintov. Sintov on ülimalt selline energiline, ülimalt impulsiivne mängija. Kindlasti ütleb kõik välja ka, mis platsil arvab ja ergutab oma kaastasi. Sintov jätkab hea serv. Kõresaar nüüd lihtsalt paneb selle palli mängu Sintov. Nõlvak. Esimest tempot, aga suurepärane kaitsetöö Fausseeril tagase Raadiku pall. Ei lenda üle, nii et ETÜ 8-5 on saanud ette kolmandas keemis. Meie teeme siit kiire reklaamipausi, kuid oleme kohe tagasi. Schenker, Volleyball League. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Raadio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. Seitse korda kodumaisem. No nii oleme tagasi ja Rando võib selgelt öelda, et initsiatiiv selles mängus on läinud nii-öelda Taaveti ja Koljati võistluses, mis tundus enne kohtumist selgelt Taaveti kätte. Sellepärast, et ETÜ kolmandas keimis 8-5, kolme punktiline edu on juba sees. Ja silmagagi vaadata, no Pärnu mängus on sellist õrna närvilisus. Oma vahel mängijate pilgud räägivad, et oho, pole nagu harjunud sellises selgvastu seina situatsioonis tänava väga olema. Ja tuletame meelde siis seda, mida rääkisime kohtumise alguses, mida rääkis eile Pärnu meeskonna kapten Andrus Raadik, et Pärnu meeskond mängib emotsiooni pealt. Ja me oleme ka varem näinud seda eelnevatel hooaegadel. Pärnu on alati nagu alustanud hästi ka kuskil seal enne hooaja selgroo murdumist. On just kui meeskond ära kadunud ja see endine sära on ära läinud. Sellel aastal ei ole seda juhtunud, aga me näeme praegu, et Pärnu meeskond on just kui endas kahtlema hakanud. See emotsioon hakkab ära kaduma ja kui emotsioon Pärnu mängust ära kaob, siis see kõik, mis enne toimis, laguneb väga kiiresti. Siis on tiiger haavatav. Veek. Võrku. No teine eksimus servil nüüd järjest TTÜ meestel. Kui servima läheb Pärnu poole peal Siim Põlluäär. Ja kui rääkisime, et Nõmsalu esimeses keimis jäi vahele servi vastuvõtuga, siis teises keimis olnud mees omal kohal. 71% parim vastuvõtja. Siin Toobil on serv käes. Nõlvak otsib Tiisar väga kaugelt, aga väga võimsalt. Tiisar näitab täna, miks tema on Schenker liiga kõige resultatiivsem mängija. No ikka osa pallid lööb väga kõrgelt ja väga võimsalt maha. Tõepoolest, mehel on jõudu, mehel on võimsust ja veelkord tuletame meelde, oli või eelmisel aastal seljaoperatsioon Tiisare.
ja ta on sellest nii võimsalt taastunud ja mehetegusid tegemas. Raadik servi vastuvõtul raskustes Kõresaar ja Raadik lähevad nüüd seda palli koos lööma. Oi, mis toimub? Pärnu võrkpalliklubi. Meeskond, kelle kohta ei suutnud mitte ühtegi halba sõna öelda terve Schenker liiga hooaja vältel. Selja taga on 30 kohtumist. Ja nüüd selles kõige olulisemas, kõige tähtsamas kohtumises, mis toimub? No igal juhul harva nähtav situatsioon. Kommunikatsiooni, raskused platsi peal, Kõresaar. Antud hetkel siis pidanuks keegi väga selgelt hõikama, mina mängin, mina löön, aga küllab ka selles lärmis see info ei lähe kohale. Mängijatel on oma vahel raske kommunikeeruda. No aga milline treeneri debüüt oleks Jaanis Sirel puhule? No, Sirel puhul... Tulla näha teha ja kohe siis, ütleme potentsiaalselt, peaks TTÜ nüüd võitma kogu selle kohtumise. Siis TTÜ meeskond, kes on siin viimastel paaril aegadel täpselt olnud see meeskond, kes jõuab poolfinaali ja siis on see ainuke meeskond, kes medalitest ilma jääb. Võistuse ja väega, nagu on TTÜ moto. Kõresaar jälle raskustes. No servi vastuvõt Pärnu poole peal on täielikult ära lagunenud. Nüüd küll põllu äärelt väga hea ründelöök Pärnu luus võimalus. Faucher esimest tempot. Sintov saab käed alla. Tiisar tõstab. Ja Sintov mängib aga blokki. Pall on endiselt mängus. Päästab Pomerant selle palli. Pall on mängus. Järvekülg. Faucher. Esimest tempot. Nassar blokki. Raadik nüüd tõstab. Kõresaar blokki. Oi. On näha väsimuse märke. Vähemalt Kardo Kõresaare mängus. See sama jutt, et pommitatakse, küpsetatakse teda. Lüpstakse need energiat välja ja ei ole seda jõudu enam võrgu peal. Rünnakuid realiseerida. Urmas Tali praegu kuulis siin sellepärast, et tuleb mängu number 16 Edgar Maier ja Kardo Kõresaar läheb mõneks ajaks pingile ja mõtleb oma tegud üle järele. Olge mausad, Kõresaare servi vastuvõtt on ikkagi päris ära lagunenud siin teises ja kolmandas keemis. Nõlvak jätkab Maieri uue mehe peale kohe ja Maieri vastuvõtt oli väga hea. Ja kohe tuli punkt Pärnule. Uus mees tegi kohe esimese liigutuse väga ilusa. See on väga oluline psühholoogilises mõttes. Aga vaadake, millist kaitsemängu esitab TTÜ. No pole võimatuid palle. Tõepoolest nagu suslikud minnakse iga palli järele ja ka esimese tempo kõvasid pauke. Nopitakse kui küpseid õunu. Just see, mida me oleme näinud hooaja vältel Pärnu poole pealt, et ei ole olemas neid võimatuid palle, mida kaitses üles tuua. Ja Edgar Maier. Servil tuleb hüppelt tugev, ei planeeriv tuleb. Pärtelil on see käes, Nõlvak tõstab selja taha Nõmsalule. Nassar on blokkis õigel ajal õiges kohas võib öelda, aga blokkist auti, nii et TTÜ säilitab hetkel veel viie punktilise edu, 13-8. No võib kiita Nõlvakut, kiired, nutikad kombinatsioonid, antudki hetkel. Pettis nagu ära Pärnu blokki, sokutas palli sinna Nõmsalule tsooni 2. Maieril on taaskord, serv väga hästi koos ja palun väga. Väga hea vahetus praegu Urmas Tallilt sellepärast, et ilmselgelt on näha, et Edgar Maieri mängu tulek esimese kahe TTÜ servi peale on seda servi vastuvõttu konkreetselt väga palju parandanud. Faucher on saanud ilma suurema jooksmiseta õiges kohas tõsta, saanud teha esimest tempot ja punktid on tulnud juurde. No lihtsustatult öeldes, TTÜ-l on vaja rohkem teist tempot mängida, Pärnul rohkem esimest tempot, et seal on puudu jääke. Põlluäär, võimas löök. Nõlvak otsib Tiisaart ja see pall on sees. Kas me näeme Pärnu teist tulemist? No igal juhul, Maieri tulek on rahustanud servi vastuvõttu, mis kippus nagu natukene närveldamiseks kätte minema. Pärnu on tulnud natukene TTÜ-le nüüd lähemale. 10-13, Tamar Nassar. Ai, väga-väga valus eksimus praegu Nassarilt. Läheb see serv pikaks, 14. punkt TTÜ-le. Tasuta lõuna oli siin pool Nassari poolt välja tehtud TTÜ-le. Neli punkti siis vahet, Siim Ennemuis. Planeeriv serv Raadiku peale, Faucher. Otsib põlluäärt, ei tule rünnakust mitte midagi välja. Ei tule. Margus Kupp esimese kohtunikuna fikseerib, et kõik on määrustepärane. Sintov
rippus blokis ja surus selle palli konkreetselt tagasi pärnakate poolele. Nii et taaskord TTÜ 5 punktiga peal. Enne muist jätkab. Tuleb taaskord planeeriv pall Maieri peale, aga Maieri vastuvõtt on taaskord hea. Põllu ääre lööke jää maha. Tõmsalu nüüd tõstab, Tiisar lööb palle ja uuesti maha, võrk liigub. Aga kohtunike vile vaikib. Tiisar blokki ja blokist auti. 16-10 TTÜ on saanud kolmandas keimis 6 punktiga peale. No nii, meie teeme taaskord siit väikese pausi, kuid jätkame juba vähem kui minuti pärast. Schenker, Volleyball League. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Raadio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Seitse. Seitse korda kodumaisem. Jätkame siit Pärnu spordihallisse. Tuleb öelda, et mina vähemalt olen šokeeritud. TTÜ meeskond siiamaani vähemalt, kui mängitud on 2,5 keimi. Tuli nägi ja tegi esimeses keimis väga südi vastupanu. See keim läks Pärnule. Teises keimis 25-22 ja kolmandas keimis 16-10. Pärnu meeskond on just kui ära lagunenud ja miks emotsioon on kadunud? Peaks anma nendele CSI kriminalistidele ülesandeks uurida, et kuidas nüüd TTÜ sellise metamorfoosi on läbi elanud. Mis iganes selle põhjuseks ka ei ole, see igastahes toimib. Tuleb küll 11. punkt Pärnule juurde, aga Pärnul on praegu igastahes väga ülesmäge tee kõndida, kui tahetakse nii-öelda seda sama mojo'd üles leida, mis oli siin. Vähemalt teile oli olemas. No ja need samad lihtsad vead, no ei saa niimoodi isegi, mitte kuidagi ei saa keimi võita, kui neid vigu tuleb nagu Vändra saekaatrist laudu. Mart Tiisar. Publik teeb põrgu lärmi ja Tiisar panebki selle servi võrku. No igal juhul ei lähe mees seal pooleteraliselt seda servi lööma, et võtab riski ja paraku risk ei õnnestunud. Pärnu poole peal siis kapten Raadik. Tugev üppelt serv, Nõmsalul on see käes. Nõlvak otsib siin Toomi. Tõste jääb natukene lühikeseks ja blokki vahelt immitseb see pall läbi. Aga ei jõua sinna Faucher õigel ajal julgustama. Ja tundub, et mitte midagi justkui ei lähe enam Pärnul nii, nagu peaks. Kõik see, mis on varem välja tulnud, enam ei toimi ja tuleb veel üks vahetus. Põllu äär välja ja Sander Steinberg sisse. No tegelikult see on see käik, mida me oleme oodanud. Ja tegelikult Sander Steinbergil on võimalus saada selle mängu kangelaseks, sest ei ole midagi paremat, kui tulla antud situatsioonis väljakule. Ja noh, näiteks keerata see kelk teisi pidi liikuma. Siin toob tugev serv. Ai, kohe ohtlik olukord. No Maier, kes muidu on siin servi vastu võtnud hästi, siis siin Toobi tugeva pommlöögiga ja igastahes raskustesse. Urmas Tali peab taaskord aja maha võtma, igastahes kolmas game on siin väga kindlalt minemas TTÜ meeskonnale 19-12. No, Pärnul sellest august välja tulla on väga keeruline. TTÜ vormel kihutab küll täis kiirusel praegu ja see sama märksena emotsioon on üle kandnud nende valgesärklaste leeri. Iga õnnestumist vürtsitatakse väikese rusika löögiga õhku. Igal juhul näidatakse välja oma tahe ja rõõm. No kindlasti ükskõik, et kui isegi nüüd see kolmas game tundub, et läheb kindlalt TTÜ-le, kui see nii peaks olema, siis mina vähemalt usun, et Pärnu meeskond suudab veel neljandas keimis ennast kokku võtta ja siin tõelist show pakkuda, kui näeme, et Urmas Tali vahetab ja võtab Maieri välja ja paneb siis
Kõresaare uuesti mängu tagasi. Ilmselt sai Kõresaar natuke hinge tõmmata. No see vastuvõtt Kõresaare poolt oli hea. Sander Steinberg lööb. Oi, oi, oi. No oluline, oluline. Aga nägime ka nüüd, et kuigi Steinberg ründas võimsalt, siis TTÜ mehed võitlesid ka selle palli pärast lõpuni ja ei jäänud palju puudu, et ka see palli oleks nüüd üles toodud. Ehk siis tegelikult võib öelda, et hetkel TTÜ kolmandas keemis on parem just Pärnu enda relvaga. Ehk siis selle emotsiooni ja kompromissitu võitlemisega. Võigal juhul Steinbergi jaoks ülioluline sooritus. Tulla ja lüüa pall maha. See annab eneseusku. Esimest tempot. Ja see pall on sees. TTÜ-l 20 punkti koos Pärnul vaid 13. Vahe siis endiselt 7 punkti. No, impossible is nothing, nagu öeldakse. Võimatu pole mitte miski, kui näeme, et vahetab taas kord Jaanis Sirelbu sisse Tanila servima. Natukene teist käekirja, teistmoodi retsepti. Pärnul on veel õhkõrn võimalus selles kolmandas keimis, aga selleks on maja punkte. Järjestikkuseid punkte, niimoodi neid ei tule, aga see oli out praegu. Vanameister Jaanus Nõmsalu. Õhtu magama jäädes laseb ta selle situatsiooni kindlasti veel kord silmest mööda. Sul oli see pall lihtsalt maha lüüa ja tuleb tagasi vahetus veek sisse ja Tanila välja tahtsin juba ütlema hakata, et selliste punktidega Pärnusid comeback ei tee, aga praegu ühe punkti vanameister Nõmsalu serveeris kandikul Pärnule. Vaatame, kas see sütitab siis Pärnu meeskonda. Seinberg, väga huvitav selline planeeriv pall Steinbergi on, aga pikaks see läheb. Lubamatult palju on Pärnakad eksinud siin just kolmandas keimis servil ja tegelikult jäi see silma ka teises keimis. Neid eksimusi sisse tuli. Pinget on õhus, et see on ka kindlasti Pärnumeestel nagu tunda, et sa tead ju, et oled nagu favoriidile liikmel ja siis oleks jalgade küljes nagu sangpommid või käsi pidur peal ja siit on nagu raske. Faucher, Kõresaar ja Kõresaar. Ühe bloki vastu lööb trossist välja, ei löö ära. No jah, tundub, et vaikselt hakkab see asi nagu nii-öelda pähe välja lööma, et asja on ikkagi Pärnu puhul peas kinni. No ja kuidagi ilmselt ka mingis füüsilises väsimuses, et no, samas kui nüüd rääkida füüsilises väsimusest, siis tegelikult TTÜ mängis eile ju hiljem ja mängis viiekeemilise mängu. Pärnu mängis varem ja kolm keimi. Nii et selles suhtes peaks TTÜ olema just kui rohkem väsinud, aga tundub, et TTÜ ikkagi sellest Selveri võitmisest on saanud väga võimsa laengu. Numbrid tablool on natukene isegi uskumatud ja peab veidikere silmi nühkima. 23-14 TTÜ on saanud kolmandas keimis 9 punktiga ette ja võib kindlalt öelda tegelikult nüüd juba, et TTÜ läheb seda Schenker Liiga 2013. aasta finaalkohtumist 2-1 keimidega juhtima, kui siin midagi uskumatult ei juhtu. Ja lööb ära just kui joovastuses Mart Tiisar. Üks kõik, milline tõste on praegugi kätest antenni ja teenib 24. punkti. Ja Tali võtab siin Steinbergi kohe ka välja. No näed. Paar üksikud punkti Steinberg sai siin proovida. Mingit muutust ja sellesse mängu ei toonud. Jah, paraluväär sisse tagasi, aga olgem ausad. Kolmas keim on läinud ja eks siin Urmas Tali peab hakkama oma korrektiive tegema. Kahe keimi vahepeal umbes 3 minutit aeg on. Nassarilt võimas esimese tempo löök, aga millis kaitset teevad siin TTÜ mehed oma vahel. Ja nüüd küll lõpetuseks väikene segadus saab Pärnu 15. punkti juurde, aga see omakorda, et see Nassari väga võimas esimese tempo ründe löök üles toodi seal. Oli see Pärtel või oli see Pomerants? Ei näinki praegu, aga tundus olevat Pärtel. Igal juhul ka näitab TTÜ meeskonna sellist hetkel suurust, et vigu tuleb, see unustatakse, keskendutakse järgmisele olukorrale ja et seal ära teha. Gameball number 2, Kõresaare serv on Pärtelil käes. Nõlvak otsib Nõmsalut, vanameister Nõmsalu, blokki. No vana pärnakana Nõmsalu väikese sellise hea teo teeb, et annab punkti oma kunagise kodulinna meeskonnale. Kaks gameballi on siis juba pärnakatel päästetud, aga noh, olgem ausad, neid on vaja päästa veel ei rohkem ega vähem kui 8 tükki. Kõresaar. Hüppel pall Pärtelil on see käes. Nõlvak otsib Mart Tiisart ja Mart Tiisar lõpetab
kolmanda geimi 25-16. Ülikindlalt läheb see kolmas geim külalismeeskonnale TTÜ. Tere tulemast tagasi kõik võrkpallisõbrad. Schenker Liiga Final Four, Schenker Liiga selle hooaja viimane kohtumine, finaal vastamisi TTÜ võrkpalliklubi, Pärnu võrkpalliklubi. Esimene geim 25-23, kodumeeskonnale järgmised kaks geimi 25-22 ja 25-16 TTÜ-le. No mida peab Urmas Tali siin oma nii-öelda, kas Urmas Tali peab vaikselt hakkama muskuitsi tegema kaabust midagi välja tõmbama selleks, et Pärnu meeskond leiaks tagasi selle mojo, mis on kogu terve hooaja vältel neid kannud, aga nüüd siis tundub, et selles kolmandas geimis täielikult just kui kadunud. No igatahes, olukord on üli raske Pärnu poolt vaadates, selg on vastu seina ja kui peaks see neljas keim Pärnul ära tulema, siis võiks öelda, et viiendasse keimi läheksid nemad jällegi omamoodi uue laengu pealt, aga oi kui pikk tee on veel sinna käia, sest TTÜ on emotsioon hetkel laes ja mäng kulgeb. Ja kus juures vaadates selle kolmanda keimi lõppu, siis oli näha, et TTÜ mehed õnne joomastuses ei hakkanud karjuma ega midagi tegema. Ilmselgelt on näha, et siia ei tulnud kahte geimi võitama. Et ikkagi siin on selleks, et võita kolm geimi ja Schenker Liiga karikas, mida siit oma silmanurgas ka ma piilun. Üks kõik kumb meeskond täna võidab. Esmakordselt läheks see Schenker Liiga Eesti-Läti ühisliiga karikas, kas siis Pärnusse või TTÜ meeskonnale. Ja võib öelda, et kui Pärnu võidaks, siis oleks kõik nii nagu peab. Pärnu alustas tänast kohtumist ja kogu seda Final Fouri eriti koduseinte vahel ilmselge suur soosikuna. Aga TTÜ meeskond võib öelda alaline neljas. Kas tõesti täna on TTÜ meeskonna suur päev? No need küsimused kõik saavad vastuse. Vaatame selle punkti lõpuni Siim Ennemuist. Faucher tagant soonist tuleb Karda Kõresaar ja paneb selle palli ristnurka 2-1. Pärnu vähemalt neljandat geimi on alustanud hästi ja ei ole lastnud nii-öelda TTÜ-l kohe initsiatiivi haarata. Kolmanda geimi numbrid, statistika on sinu käes, Rando. Kas on siis mõni mänguaspekt, milles Pärnu on ka TTÜ-s selles geimis parem olnud? No miskit pidi nagu teise geimi koopia, et geimi blokis jällegi domineerib TTÜ 4 punkti, 2 punkti vastu Pärnul. Servi vastuvõtt TTÜ-l parem 57, Pärnul 40. Servi ässa TTÜ-l 2, Pärnul mitte ühtegi, samal ajal Pärnul serviga 3 viga, TTÜ-l 4 viga. Punktitoojaid Andrus Raadik on toonud 6 Pärnule, Tamar Nassar 3, aga näiteks Kõresaarelt 0, Priimäelt 0, Sander Steinbergilt vaid 1, samal ajal kui TTÜ-l Ennemuist 3, ja Tamar Nassaril oli 3. Ja samal ajal kui TTÜ-l Ennemuist 3, Nõmsalu 4, Sintov 4, Tiisar 5, Vaido Veek 3, no punktide paraad. No üldjoontes võib öelda, et vähemalt Pärnu siin neljandas keimis on tulnud välja nii-öelda kõik relvad kabuurist välja või kuidas öelda võiks 4-1 kiire algedu ja meeskonnal oleks just kui teine hingamine. No muidugi viies keim oleks eriline kompvek, kui see lõppvaatus läheksin viie keimi peale. Pärnu on praegu alustanud hästi, aga see on kõigest veel siin neljanda keimi alguse ja koheselt võtab ka Jaanis Sirelbu aja maha öelda. Ja kindlasti tuletab meestele meelde, et kaks geimi on võidetud. Nüüd on vaja töö lõpuni teha, et ei tuldud siia kahe geimi järele, vaid tuldi selle karika järele. No Pärnul on rünnakuresultatiivsus või see raskus kese Andrus Raadiku peal, kes on saanud 10 tõstet eelmises geimis, millest 4 realiseerin. Samal ajal siis TTÜ-l üllatus oli isegi see, et Jaanus Nõmsalu on kõige rohkem toitu tema ette kantud. 10 tõstet, 4 realiseerin, samamoodi 40%. Ja kaitsetöö praegu Järvekülalt kapten Raadik. Ja TTÜ blokk, mis selles mängus on siiamaani kindlalt olnud TTÜ meeskonna kasuks. No jah, kui nüüd vähemalt otsustavates punktides. Kui nüüd vaadata, et mis on meil eelmises geimis Pärnu rünnakuga lahti, siis üks asi on see, et Roomet Priimägi mitte ühtegi tõstet. Ta isegi ei saanud lüüa. Ja Siim Põlluäär siis diagonaalründaja pole toonud ühtegi punkti. Et siin on need koerad, kes seal on maetud.
Sirel Puu võttis aja maha, TTÜ-le kohe kaks punkti järjest, nii et Pärnu Rurorikas algus on saanud vähemalt väärilise vastuse. TTÜ poole pealt igas tahes. Me näeme siin väga põnevat võrkpallishowd. Schenker liiga, Final Four, finaal on selle vääriline ja TTÜ blokk on praegu tulikuum. Nagu vastus seina tambiksid Pärnu mängijad neid palle just sama kiiresti, need sealt alla suunates tagasi tulevad. TTÜ-le kolmas punkt järjest ja Pärnu 4-1 kiirest algedust ei ole jäänud järgi mitte midagi. See oli 12. Blokki punkt TTÜ-le selles mängus. Tiisar tõstab siin Toov, kahene blokk on ees. Pauscher päästab. Kõresaar on nüüd sunnitud tõsma. Raadik ei löö palli maha. Sintoom blokist auti. Oi, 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 TTÜ meeskond ja pingi pealt tuleb sealt juba võimast emotsiooni. Tundub, et TTÜ meeskond praegu usub ja töötab täistuuridel. Ühte hingamine on TTÜ-le. Iga õnnestumise korral tullakse kokku, pannakse piltlikult öeldes koonud ühte ja luusutatakse seda sama ühtset võidulõhna, mis järjest tuleb iga punktiga lähemale, kuid on. Tuletame meelde ikkagi veel niivõrd kaugel. Ja Tali võtab siis aja maha. No raske on seda meeskond uuesti sütitada, mis korraks on juba oma selle ereda leegi ära kustutanud. No kes veel ei tea, siis siin samas Pärnu spordihallis peeti mõned tunnid tagasi ka Schenker liiga pronksi kohtumine, kus võib öelda viimaste aastate kindlasti Schenker liiga valitseja, kuigi eelmine aasta jäädi teiseks Big Pank Tartu järel, ehk siis loomulikult Tallinna Selveri meeskonnast räägin. Sellel hooajal Laase Riiga pronksi kohtumises jättis Selveri üldse ilma medalita. Nii et kindlasti palju mõtteainet seal, nii et ja mõningase maha ja järel läheb taaskord natukene laua hõbedat ka lõunanaabritesse, lõunanaabritele, lätlastele, kui pärast Urmas Tali time outi kohe pärnakad suudavad ühe punkti endale tuua, nii et see TTÜ võib öelda 4-0 spurt on lõpetatud ja tablool viiginumbrid 5-5. Roomet Priimegi üle pika aja sai oma seinal rippuvast püssist pauku teha. Raadik hüppelt tugev serv Nõmsalu peale. Nõlvak esimest tempot, Vaido Veek vajutab selle palli põrandasse kinni. No Veek tõepoolest fantastilist mängu. Vaido Veek ei ole just olnud ka koondise mees või selline ülisuur staar Schenker liigas, siis igal juhul ülivajalik mängija. Kas või see sama kohtumine näitab seda Vaido Veegilt suurepärane esitus. Tiisar Järvekülje peale. Järvekülje on serv käes. Faucher esimest tempo Priimegi. No nüüd no nii, TTÜ poole peal väike kommunikatsiooni viga just enne seda. Nägime, et ka Romet Priimegi tundub, et ei olnud Faucheri või millegiga seal rahul. Ei saanud seda tõstet korralikult lüüa, aga Pärn õnneks praegu TTÜ-l väike kommunikatsiooni viga Nõlvaku ja Pomerantsi vahel. Tegelikult igal juhul peaks Nõlvak neid tõstma, aga küllab seal oli ka selline lihtsalt olukord, et üks ei näinud, mis teine teeb. Nõlvak, siin toob kahese blokki vastu. Ai, mis juhtus? Sääre Marjast hoiab praegu siin põlluäär kinni. Kas on kramp? Ei, pigem on seal hüppeliigesega teema. Ilmselt, kui me näeme seda kordusest. Aga siin põlluäär, emotsioon on küll hiline, aga emotsioon on tugev. Kas keegi maandus siis põlluääre jala peale või maandus ta ise, aga no tundus, et Sääre Marjas põlluääri kinni hoidis. Kardo Maruste, TTÜ. Nüüd näeme kordusest. Nõlvak tõstab siin Toobile põlluäär. No ilmselt seal Nassari jalg tuli kõrvale ja tabas põlluääre sussi. No ei midagi hullu. Põlluäär on väljakul ja saab jätkata. No kindlasti järgmise paar punkti annavad siin vastuse küsimusele, kas tegelikult ka mitte midagi ei juhtunud. Eks praegu emotsiooni pealt tahaks iga mees jätkata. Priimegi, no see serv läheb kindlasti pikaks, nii on. Nii et taaskord tablool viiginumbrid 7-7. Üks asi, mis on kindel, on see, et peale järgmis punkti teeme kiire reklaamipausi, sest tuleb tehniline time out. Aga kumma meeskonna juhtimisel, kumb saab siis minna parema emotsiooniga? 11 viga teinud Pärnu meeskond servil. Palju.
aga pole võrreldav eelmise või eilse mänguga, kus Selver tegi 24 viga TTÜ vastu. Servi ei, siin Põlluäär jätkata ei saa. Ja ühe, praegu Lonkava ühe jala peal. Lööb selle palli maha, aga Urmas Tali peab vahetuse tegema praegu. Ja, ei ole praegu oli näha, et siin Põlluäär läbi valu seda punkti mängis ja nüüd lonkab platsile tagasi. No meie teeme time out ajal kiire reklaamipausi ja jätkame pärast seda. Schenka, Volleyball League. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Raadio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. Seitse korda kodumaisem. No nii oleme tagasi kaadris siin Põlluäär ja tundub, et kuigi pärast seda esialtset intsidenti, kus Põlluäär natukene nagu viga sai, siis tundub, et maandus Tamar Nassariga kõrvut ja võib-olla tegi seal põlvele natuke haiget. Loodame, et midagi tõsist ei ole igastahes järgmises punktis. Põlluäär. Steinberg tuli platsile. Ja Steinberg tuli platsile ja näha oli, et Põlluäär läbi valu seda punkti mängis ja loodame, et mis iganes seal juhtus, et nüüd siin natukene hüpates ja karates rohkem haiget ei teinud, sest Põlluäär on tegemas väga head hooaega ja Eesti meistrivõistlused on ju veel ees ja väga vajalik mees kindlasti Pärnule. Aga nüüd on siis võib-olla Sander Steinbergi võimalus särada ja Pärnu pärast tehnilist timeouti saab punkti juurde 9-7 kahe punktiga Pärnu peal. Ma arvan, et selline natuke venitamine ja erinevad intsidendid on tuleb Pärnule kasuks, et TTÜ hoogu kuidagi maha tõmmata. Miskit pidi ehk ei saanud öelda, et taktika, aga kui vähegi võimalik, siis mingi väike venitamine või platsi kuivatamine tuleb alati kasuks kaotaja poolel oleva võistkonnale. Tiisar ründab võimsalt. No praegu väga hea tõste oli Järveküljelt, et Kõresaar sai veel päris korraliku ründelöögi tekitada sellest olukorrast, aga järgmises Pärnu rünnakus midagi välja ei tule. Nõmsalu kahese blokki vastu. Tundus, et see pall oleks võib-olla out läinud, aga siin toob päästab ja Nõmsalu teiskordselt ei jää endiselt pall maha. Aga nüüd ikkagi lõpuks see pall Pärnu kaitses purjetab outi, nii et siuke maraton punkt ja see läheb TTÜ-le, kui oleme ikka harjunud nägema, et pigem need maraton punktid Pärnule on igas kohtumises läinud, siis tänases kohtumises on paraku asjad vastupidi. TTÜ ühe punkti kaugusel 8-9 Tallinna meeskonna poolt vaadates neljandas keimis 2-1 TTÜ aga kokkuvõttes juhtimas, nii et TTÜ veel ühte keimi vaja, et läbi meeskonna ajalo võtta see esimene Schenker liiga tiitel, kui meeskonna kapten, Pärnakata kapten Andrus Raadik, kes on ka tänases kohtumises tegelikult on olnud Pärnu kõige kindlam mees, toob ühe punkti veel Pärnule juurde ja see kahepunktiline Pärnu edu säilib. See sama tõeline vedur võiks öelda Raadiku kohta, kes seda rongi enda järel veab. No kindlasti Raadikult on vaja superpartiid siin, et see meeskond taaskord Pärnakat sütitada, aga tegelikult igas eelnevas keimis see meeskond, kes on terve keimi vältel initsiatiivi ja seda paari punktilist edu hoidnud, see on lõpuks ka keimi lõppvaatluse enda kasuks kallutanud. No praegu vähemalt ütleme umbes poole keimini on Pärnu seda initsiatiivi hoidnud ja Sander Steinberg nagu näitab emotsiooni välja. Nagu rock-kontsernil kutsub publikut üles. Tegelikult kunagi ei tea, mis moodi võib mingisugune vigastus mõjutada mängu. Tundub küll, et nii-öelda nende põhidiagonaalründaja on nüüd vigastusega autis ja see võib ka alateadvuses TTÜ-d natukene kollitada ja mängu segada. Ja siin näemegi kaadris siin Põlluäärt meeskonna Kardo Mereste. Kardo Varuste, jah, seal. Varuste, käeal. Ja mida näitab kohtunik? No väga ligidal ja, oli see Markus pall. Markus Kupp resoluutselt näitab, et pall oli autis. No siit tundus, et see pall oli sees ja ka publik saalis hetkeks rõkkas. Aga kohtunik on ikkagi olukorrale kõige lähemal. Ja TTÜ saab 9. punkti neljandas keimis, aga TTÜ endiselt neljanda keimisi mängib taga aja ja positsioonil. Näete, kaetakse, segatakse Kõresaart, proovitakse teada on, et
Serv läheb Kõresaare peale. Servi vastuvõtt oli, kuidas ta oli, aga lõpptulemus on ikkagi see, et Pärnu siit punkti saab. Ja publik on siin saalis uuesti nagu ellu ärganud, kui peale teise keimi lõppu ja terve kolmanda keimi vältel, just kui see Pärnu publik, kes sama kiiresti siin süttib ja jahtub, kui terve Pärnu meeskond oli just kui mängust väljas, siis nüüd on see uus hingamine tulnud ka Pärnu meeskonnal. Vastuvõtsin Toovi Leeb õnnestub. Esimest tempot teevad Faušer ja Priimägi. Nüüd on teetud võimalus Tiisar. Kahene blokk on ees blokist. No kõrgelt. Blokist autinud. Läks nüüd Tamar Nassar siin ennast salgavalt seda palli päästma, aga selle pallini ta ei jõudnud. Nii et järjekordne pikk pallivahetus, kus mõlemad meeskonnad eksisid kaitses ja lõpuks ikkagi punkt siis TTÜ-le. 12-10. TTÜ ikkagi hoiab seda kahe punktilist vahe praegu, kuigi tundub, et Pärnu meeskonnal on läinud initsiatiiv siin neljandas keemis. Faušer kiire Defo Priimäele. Madalaks see jääb, jah? Raadik blokki. Nõlvak. Siin Toovile. Selja taha jääb tõste. Nüüd enne muist. Oi, ja oi, siin oi. Toov võrgu kohal. No Sander Steinberg praegu. Pall tuli natukene üllatuslikult alle. Tõstis just kui ideaalselt selle palli Deniss siin Toovile näo ette. Ja Deniss siin Toov lööb selle kindlalt kogenud mängijana maha. Moldova koondislane siis Deniss siin Toov. Pikka aega juba Schenker liigas. Mänginud mees. Ja eelmisel hooajal, kui mälu ei peta, oli ka Schenker liiga kõige resultatiivsem mängija. Jah. Faušer otsib Steinbergi. Steinberg väga võimas löök. Nii kiiresti tuli siis blokis tagasi, et võibolla keegi ei näinud. Aga mina tean, et see pall läks auti. No Steinbergi hoolimata oma noorest east on jõudnud mängida ka Kreeka meistriliigas. Alustas siis tänavust hooaega Soome liigas ja paraku jah, enne jõule naases. Naases oma kodulinna Pärnusse ja sai siin ka lepingu. Faušeri serv on ilusti käes. Tiisar kahese blokki vastu, pall maha ei jää. Järvekülg, Faušer. Tuleb tagant soonis Kardo Kõresaar. Ja Kardo Kõresaar lööb selle palli maha. No Pärnu on back in business, kui nii võiks öelda ingliskeelt laenates. Aga ka Kardo Kõresaar näeme, et lonkab nüüd. Kas tegi hüppe liigesel haiget? Ja nägime ka kordusest, et kohe peale seda, kui see pall maha löödi, siis Kõresaar seal natuke lonkab. Ja ai, see on küll väga halb uudis, kui Kardo Kõresaar siin endale haiget tegi. Aga blokk töötab. Pärnu blokk töötab. 15. punkt ja... No Pärnu on kogunud ennast. Selgelt nendest kaotustest hoolimata. Põlluäär vigastusega autis. Kõresaar lonkamas. No Kõresaar selgelt praegu lonkab, aga... Aga jah. No ei ole veel, tundub, et... No ilmselt vahetus seal veel valmis pannud. Võibolla lihtsalt krambid on peal. No loodame, et kõik on korras ja Kõresaar saab jätkata. Ülimalt kahju oleks sellest, kui vigastused nüüd pärsiksid seda, et Pärnu meeskonna võidu lootusi selles kohtumises. Nõmsalul on Faušeri serv käes, siin toob kahese blokki vastu. Sander Steinberg, tere tulemas Pärnusse, kadunud poeg. 16-11. Pärnu on saanud 5 punkti kette, väga märkamatult. On need punktid tulnud, aga jah, teine tehniline time out siis neljandas keemis, nagu ikka, võtame väikse hingetõmbe minutiga meie. Schenker, Volleyball League. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Radio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. 7 korda kodumaisem. No nii kiire mõttepaus on peetud ja Pärnu meeskond on tagasi. 16-11 neljandas keimis on sisse saadud 5 punktiline edu ja Pärnu on selgvastu seina. Siin ei ole enam mitte kuskile taganeda, kui neljas keim läheb külalismeeskonnale TTÜ-le Tallinnast.
siis läheb ka Schenker liiga karikas sellel hooajal Tallinnasse, nii et Faucheri serv. Karikas on. Sintov ja Denis Sintov praegu tuleb ja jahutab natuke seda kuuma Pärnu meeskonda ja publikut. No see karikas on isegi väga tagasihoidlikult öeldud selle taiese või skulptuuri kohta, mis seal on ootamas ja ootamas seda, et World Federatsiooni president Hanno Pevkur, justiitsminister, ulataks või tõstaks selle võitjameeskonna kapteni kätte. Faucher otsib Raadikut, Raadik blokist auti ja Pärnu meeskonnal on näha, et see emotsioon on nagu tagasi tulnud, mis oli esimeses keemis, mis oli poolfinaalis ja mis on saatnud Pärnu terve selle hooaja vältel. Viimane hetk, aga Pärnu meeskond on ennast leidnud. 17-12, viie punktiline Pärnu edu püsib. Ja kapten Raadik võrku. Ja sellest on kahju. Tundub siiski, et peale seda tehnilist timeouti Kardo Kõresaar vähemalt hetkel tundub, et saab jätkata. Kõvasti on Kõresaar olnud kimpus igasuguste vigastustega ja väga-väga loodame, et see hüppeliigeses kinnihoidmine ja väike lonkamine oli pigem seal ehmatus, sest tead on, et kui oled vigastustega kimpus olnud, siis väga tihti see hirm uue vigastuse ees on väga suur ehmatus, et võibolla siiski midagi hullu ei ole, kui Kõresaar siin jätkata saab. Igastajast Kiisa reserv läheb auti, nii et vahetavad meeskonnad siin miisakusi. No ega ometi TTÜ-s ei ole sellist võidukartust, mis tihti peale võib nagu kuhugile pusera alla pugeda. See nagu oled midagi suurt korda saatmas ja siis tuleb sulle meelde, et oho, mis toimub. Et just kui Kaan tuleb peale. Sintov ei löö maha, Faucher otsib Kõresaart ja Kardo Kõresaar lööb selle palli maha, aga ei, Kardo Kõresaarega ei ole kõik korras. Kardo Kõresaar lonkab. Oi, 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 kas tõesti Pürrose võit Pärnu jaoks praegu see punkt lonkab Kõresaar ja aga ei ole ka teha Urmas Talil, no ilmselt igas muus situatsioonis vahetaks ta Kõresaare välja, aga metsaraiudes lendab laaste. No jah, tundub, et Kõresaar siin küll pool valugrimassidega koos ikkagi venitab seda jalga ja ei teagi, võibolla ei ole hüppeliiges, võibolla on just sääre mari see, mis nagu aiget teeb ja võibolla pisut krampi tõmbab sellest kõvast hüppamisest. Teed tüüle punkti juures. Võibolla natuke üks luisemaks on TTÜ rünnak läinud, Kusti Nõlvakute rünnaku ülesehitus. Rohkem keskelt, siis tempo nurka on aeglasem olnud ja jäänud lihtsalt selle peale lootus, et küllab mehed ära löövad, aga see pole alati õnnestunud. Denis Sintov. Auti. Pärnu saab neljandas keemis kirja 20. punkti, vahe on 6 punkti. Ja tundub, et kui esimesed kaks keemi olid väga tasavägised, kolmas keem läks väga kindlalt TTÜ-le, siis tundub, et see neljas keem läheb siin ikkagi pärnakatele. No muidugi, keem ei ole veel läbi ja on juhtunud ka veel suuremaid tagasi tulekuid. Aga olge mausad, TTÜ võimalused siin on ikkagi puhtalt teoreetilise teel. Sander Steinberg, hea serv. Ja näeme, et Karel Ellerma, kelle on Sirelbu sisse toonud, siis et anda siin Nõlvakule natukene puhkust ja võibolla vahetus side peal. No ilmselt eksib, on, ilmselt on Sirelbu enda peast teinud otsuse, et anname sellel keemil minna, keskendume järgmisele. Sel võib olla ka natukene energiasäästmise mõtteid. See on alati selline kahe otsaga taktika, mõnikord õigustab, mõnikord mitte. No Vene rulett. Igas tahes Nõmsalu välja ja esimest korda täna Mikk Markus Siffer, number 6. Noor mees sisse, Vaido Veeks saab üle pikka aja taaskord kätt proovida. Aga ei, ja tuleb Pärnu meeskonna kapten Andrus Raadik lööb selle palli väga kindlalt maha ja saadab sellise mõrvarliku pilgu. Nüüd on tõeline kahurite kanonaad. Pärnu kahurite kanonaad siin pilgeni täis Kuurortlinna spordihallis. Edu on 8 punkti, 22-14 Pärnu poolt vaadates. Ja tundub, et finaalile kohaselt läheb ikka kõik täiesti viimasele liistule ehk viiendasse keimi. Tiisar, hea kaitsetöö Pärnakatelt ja Kardo Kõresaar
lööb selle palli maa. Küsimus on selles, kui kaua nii Urmas Tali laseb siin Kõresaarel läbi vallu kunditada. Täitsa valus on vaadata, kuidas Kõresaar nagu just hospitalist välja tulnud ühe jalaga lonka ja seda mängu edasi viib ja ennast tagant piitsutab. No nüüd ikkagi lõpuks Urmas Tali siis saadab vahetusmeeste pingile Edgar Maieri. Ja nüüd siis ka Maier sisse tuleb Kõresaar välja. No ilmselt on see õige otsus. Võib-olla Kõresaar ikkagi viiendas keimis saab veel meeskond otsustada, aga neljas keim on siin ikkagi tehtud. Ja ei tasu riskeerida sellega, et Kõresaar, kes on olnud väga vigastust aldis mängija, saaks siin veel rohkem vigastada, kui vahetab ka Sirelbu sisse siis Mihkel Tanila, kes on siia maani igas keimis käinud servimas. Kui me eile kurtsime, aga tõdesime, et vahetusi ei toimu, siis täna on niimoodi, et nagu tulevärk käib mõlema treeneri poolt. Faucher otsib Nassari, Tamar Nassar toob 24. punkti Pärnule neljandas keimis. Ja nüüd on siis kasutada pärnakatel 10 keimpalli, kui vaja peaks olema, et seda mängu pikendada viienda keimini. Seda võime igal juhul praegu juba tõdeda, et tänane finaal on tõeline ood võrkpallile. Tõeline põnevusheitus, nagu Hitchcocki filmi vaataks. Kaks meeskonda, kes siis eelmisel aastal selgitasid oma vahel kolmanda koha saatuse sellel aastal aste kõrgemal finaalis ja Pärnu on viigistanud selle mängu keimidega 2-2, 25. Tere tulemast tagasi kõik võrkpallisõbrad. Pärnu spordihall tervitab teid. Schenker liiga 2013. aasta finaalkohtumine. Loetud sekundite pärast algab otsustav viies keim vastamisi TTÜ võrkpalliklubi ja kodusaalis mängib Pärnu võrkpalliklubi. Vahepeal tundus, et Pärnu meeskond oli just kui oma selle emotsiooni kaotanud neljandas keimis, leiti see taas, võeti kindel keimivõit 25-15 ja nagu ikka, en igat kohtumist tegelikult filosofeerime ja mõtleme, kuidas võiks ja kes võidab, siis rääksin enne selle kohtumise algust meie ülekande resissori vana spordimehe Tarvo Villomaniga ja Tarvo ütles, et no ei ole siin midagi, tuleb kindlalt 3-0 Pärnule ja juba siis hinge saima sinna, ei, ega see nii ikka jääda ei saa, sest on andeks Tarvo iga kord, kui sina ennustad, siis paraku see nii ei lähe ja täna ei ole samuti mingi erand, me näeme siin mõrkpalli täie raha eest, viies keim, M-Kumb, TTÜ või Pärnu, Schenker liiga, Läti Eesti ühisliiga saab endale uue tšempioni. No igal juhul Pärnu võistkond ütles just kui selles kultusfilmis koguma publikule nagu mürst kaamerele, et tervisid teisest ilmast tagasi tegusid tegemas. Ja Kordo Kõresaar alustab viienda keimi. No Pärnu peatreen Urmas Tali saab pead vist Kordo Kõresaare välja võtma, sest Kõresaar on siin igas tahes ühe jala peal mängimas ja esimene punkt läheb ka TTÜ-le. Aga tundub, et Urmas Tali ikkagi üritab siin Kõresaart kasutada nii palju kui võimalik. Vahet ei ole, et ilmselgelt Kõresaart praegu läbi valu mängib ja tuletame meelde viimane game siis 15 punktin, ehk siis selline kiire lõppvaatus ja algedu on ülimalt oluline. No eelmises keimis blokid 4-2 Pärnule vastu, et natukene TTÜ-l parem, aga rünnakul selgelt parem Pärnu. Kõige resultatiivsem siis Kardo Kõresaar 6 punkti, samal ajal TTÜ poolel ainult Denissin Top 5 punktiga näitas, et on rünnakul arvestatav mees ülejäänud olid seal. Nõrgad. No nii, tuleb TTÜ-le teine punkt juurde. Ja üks asi, mis on kindel siin viimases viiendas keimis, mitte kumbki meeskond ei saa endale lubada mingisugust unisust keimi alguses. Nagu öeldud, 15 punktini see viimane keim käib ja algedu on võib öelda kõikides keimides absoluutselt kõige tähtsam, sellepärast, et vist ei ole aega seda alguses kaotatud punkte tagasi teha. Kõresaar on servi vastuvõtul raskustes. TTÜ on 3-1 ees. No hetkel saime ka kõikide keimide koond protokolli, mille järgi siis väljaku üleplatsi mees punktidega on Andrus Raadik, kes on kogunud neljas keimis 21 silma. Samal ajal TTÜ poolel Mart Iisarelt 16 ja Sintovilt 14. Pärnu poolel veel Kõresaar 13, Siim Põlluar 11, Nassar 7 ja Priimägi 4. Faucher otsib Raadikut. Hea kaitsetöö TTÜ poole pealt, aga
tundub, et kohtunikud vilistavad siin ikkagi punkti Pärnule. Ei tea, kas Tiisarel oli siin topelt puude. Blokid. Pärnule praegu väga vajalik punkt juurde. Oleks see punkt TTÜ-le läinud, siis oleks juba 7-4-1, aga 2-3 ja vahe siis minimaalne. TTÜ on näidanud ennast jah, tõepoolest hea bloki meeskonnale. 13-9, neljas keemis on blokid nende kasuks. Nõmsalul on serv käes. Nõlvak otsib Tiisart ja Tiisar. Ei olnud kaugel see pall praegu ristnurgast, aga tõsi asja on see, et blokist auti 4-2. No, Tiisar suudab veel tegelikult võimsam olla, et kui vaadata 16 punkti, see ei ole nüüd diagonaalründa jaoks. Teab, mis super tulemus ja protsent on 52. No, ma usun, et Nõlvak võiks selles viiendas keemis veel julgemalt Tiisart kasutada. No, kui kolmandas keemis nüüd TTÜ Pärnu ikka täielikult knockouti ja Pärnu vastas neljandas TTÜ-le samaga, ehk siis nüüd tagastas teine, siis kumb meeskond suudab siin viiendas keemis oma paremuse maksma panna. Raadik! Raadik! 3-4! No, Andrus Raadik tõepoolest nagu hea köögikompain, kõike teeb, võtab vastu, servib, ründab. On see sama jokker, kelle peale võib alati pausseer kindel olla. No, tundub, et kui esimesed kaks keemi olid tasavägised, kolmas, neljas väga ühepoolne, siis siin viiendas keemis oleks just kui kandikul kaetud see ette, et läheb väga tasavägiseks ja viimaste punktide peale Pärnu kapten Raadik. Pärtelil on serv ilusti käes, Nõlvak otsib Tiisar, Tiisar ühese blokki vastu. Ohoho. Ei, seda palliselt üles ei tooda. Tuleb tõdeda, et TTÜ, kes nagu eelmises keemis jäi täiesti rongi alla, on nüüd viiendas keemis tulnud täiesti uue hingamisega peale. Jah, tõepoolest, nagu spekuleerisime, võinuks arvata, et kui Pärnu võidab neljanda keemi, saab ta mingi uue hingamise, uue laengu. Praegu jah, palaku TTÜ 5-3 ees. Tiisar. Järveküljel on serv käes. Tempot teevad pärnakad. Aga see pall on autis, mis tähendab, et TTÜ on saanud 6-3 juhtima ja see on viimases viiendas keemis juba väga arvestatav edu. No, Roomet Priimägi on rünnakul olnud nõrk täna. 20% on ta resultatiivsus. 10 tõstest vaid 2 löönud ära. Ja see samagi näitas, et Faucheril ehk ei ole see koht, kus teid otsustavaid punkte mängida. Hea serv Tiisarelt. Raadik, auti! Oi! TTÜ on saanud 7-3 juhtima ja peatreener Urmas Tali ei jää mitte midagi muud üle, on vaja aeg maha võtta. Ma tegelikult torkab silma Jaanis Sirelpu selline rahulik olek. Olen Jaanisega ise samas võistkonnas mänginud ja tean teda ka mängijana. Ja ta väga neid oma emotsioone välja ei näita. Et treenerina ta jätkab sellist pokkeri mängija ilmega ringliikumis seal platsi lähedal. 7-3. Kas Pärnu suudab sellest neljapunktilisest kaotusseisust veel välja tulla? No, Pärnul just kui kõik oleks nagu õigel ajal toimimas kuni tänase kohtumiseni, mis võib öelda, et põhimõtteliselt esimest korda terve hooaja vältel on just kui joostud natukene peaga vastu seina. Neljandas keemis just kui leiti uuesti oma see võlu võti ülesse, mis terve hooaja vältel neid on saatnud, aga siin viies keim hetkel 7-3 on TTÜ peal ja TTÜ on 8 punkti kaugusel. Et Schenker liiga karikas taaskord Tallinnasse tuua. Priimägi võtab vastu, Faucher otsib Raadikut. Ja teeb vea, no Raadik, no jah, ega Faucheril ongi selge see, et ta peab otsima Raadikut. On seal hetkel Kõresaar, kes on vigastatuna, proovib ringi liikuda ja Priimägi, kelle rünnaku resultatiivis on 20%. No ei olegi neid mehi väga, Steinberg või Raadik. No ikkagi hetkel. Praegu on veel Pärnu peatreeneril Urmas Talil näol lain aeratus ja karjub oma meestele, et rahu. Veel on siin Schenker liiga finaalis ruumi üheks suureks pöördeks, aga selleks peab Pärnu meeskond väga kiiresti siin viiendas keimis jalad kõhu alt välja võtma. Või muidu TTÜ kiirrong sõidab lihtsalt neist üle. Tõsi asja on see, et pole iialgi ajaloos TTÜ olnud Schenker liiga võidule nii lähedal kui praegu. Faucher, Kõresaar. Ja Kõresaar ühe jala peal, aga toob selle väga vajaliku punkti praegu Pärnule. 4-8. Pärnul on neid punkte veel vaja. Kõresaar just kui kangelas romaanis täna. Vigastuse valuga võideldes seda kõike trotsides.
annab endast kõike. Riimägi. Siin Toom on raskustes servi vastuvõtul. Milline lahendus oli praegu. Praegu siin Toom kaga kogenud mängijana nägi, et Steinbergi käed tulevad vastu ja sõna otseses mõttes nikerdas selle palli sealt kätest auti. Ja see punkt oli samuti praegu kulla väärtusega, sellepärast, et ETÜ säilitab viiepunktilise edu. Oleks see punkt näinud siin Pärnule, siis oleks 8-5, asi juba palju roosilisem. Siin Toov, tugev serv ja Raadik on raskustes, kuid Fausseer jõuab tõsma Kõresaar. Ja Kardo Kõresaar, no näha on, et ei ole ju seda hüpet, seda lennukust. 40 ja tundub, et Pärn unistus saab siin väga... Väga vägivalt see lõpu, kui Pärnu nüüd mingit imelist tagasi tulekut ei tee. Urmas Talivel üritab päästa, mis ta päästa annab, kasutab viimases keimis ära oma viimase timeouti, aga vahe on 6 punkti, 40. TTÜ on 5 punkti kaugusel, et saada Schenker liiga karikas esmakordselt ettevaldusse. Vaido Veegilt 4. Blokki punkt ja kui otsida tänast blokki kunni, siis pole see mitte keegi muu kui Siim Ennemuist. ETÜ meeskonna teine esimene tempo, kellelt siis hetkel 5 blokki punkti kokku on ta neid toonud. Punkte siis 11. Ja no kas siis tõesti Siim Ennemuist on see võlutegur, mis tähendab Schenker liiga võitu, sellepärast ärge unustage. Siim Ennemuist on ainuke mees, kes hetkel platsil on, kes võitis Schenker liiga juba eelmisel aastal siiski Tartu meeskonnas. Siin Toovi serv on käes Kõresaarel. Steinberg blokis tauti Pärnule 5. punkte. Sander Steinberg vähemalt usub ja usub ka Pärnu publik. Ja selab praegu väga valju äälselt endiselt kodumeeskonnale kaasa. No neid Steinbergi emotsioone vaadates tõesti, nagu see Rock Summer oleks juba praegu alanud. Elab mees kõigest hingest oma sooritustele ja meeskonnale kaasa. Sander Steinberg. Pärtelil on serv käes nõlvak. Esimest tempot. Blokist auti 11. punkt ETÜ-le. Samhaaval, teosammu haaval TTÜ läheneb selle ihaldatud finissi lindi poole, mis saabuks siis, kui oleks tablool 15 punkti. Iga kord, kui Pärnu astub sellise konnasammu, tibusammu lähemale, kui näeme, et taaskord tuleb sisse Mihkel Danila TTÜ pool servima, astub konnasammu Pärna lähemale Pärnu. TTÜ-le siin viiendas skeemis, siis Pärnul on need vastused, vabandus, TTÜ-le on need vastused olemas ja tundub, et see neljas skeem oli siuke viimane tulepurse sellelt draakonilt või lohelt, teete vabandus Pärnu meeskonnalt, mis siiamaani terve hooaja vältel on õlitatult töötanud, aga nüüd, siis kui on kõik mängus kõige tähtsam moment, tundub, no, et Pärnu meeskonnal ikka jääb vajaka. Oliver Fausseer. Ärme hakka veel siin kulda, aga hõbedat kellegile kaelja riputama, sellepärast, et TTÜ meeskond pole ju Schenker liigas veel võitnud, ei ühtegi medalitki. Ja tegelikult pall on ümmargune ja kõike võib juhtuda, oleme seda ka mitu korda kogenud. Võib tulla kaan peale siin TTÜ-le. 6 punkti on vahe, see on tõsiasi. Kardo Kõresaar asub servima. 12-6 on numbrid viiendas keimis TTÜ poolt vaadates. 3 punkti kaugusel on TTÜ Schenker liiga võidus. Pärteril on serv käes. Kusti Nõlvak teeb esimest tempot ja teeb seda resultatiivselt. Kardo Kõresaar ei saa kaitses sellele pallile käsi alla. Ja nüüd meeskonna peatreener Urmas Tali laseb samuti kükki ja väga pikaldaselt laseb käega üle oma oimu kohtade ja terve näoses. Tundub, et unistus kuldsest kolmikust, mis Pärnul tegelikult oleks ju sellel hooajal niivõrd käeulatuses, jääb ikkagi siin Schenker liiga finaalis saamata. Jah, no jah. Võib öelda, et Jaanis Sirelpuu, treeneri debüüt TTÜ toolil, unelmate debüüt, tuli nägi ja võitis, tegi seda, mida TTÜ meeskond ei ole absoluutselt suutnud. Igavene neljas, alati jõudnud just kui sinna poolfinaali, aga mitte kunagi ei ole saanud isegi medalid, siis nüüd tullakse Schenker liiga Final Fouri. Võib öelda, kus ikkagi põhimõtteliselt koos Riia Laasega, nii on ta kahe outsiderina, meeskonnana,
kellelt usutakse seda Sinker liiga võitu kõige vähem. Ja kellele? Seis on viiendas keimis 14-7. Kelle tõenäoliseks prognoositi 15% võrkpallilegendi. Jah, võita seda meistritiitlit ja näete, siin ta on tegemas võrkpalli ajalugu. No jällegi, me ei lähe küll sündmustest ette, kuid tõdeme, et TTÜ on mänginud stabiilselt, võrdselt, ära kukkumisi on välditud. Nende servi vastuvõtt on võibolla olnud üllatavaltki hea Madis Pärtel liberana vastuvõttu poolt. Tip-top oma töö teinud, vanameister Nõmsalu kõrvalt toetanud teda, Sintov samamoodi. Noh, ei ole nõrka kohta olnud. Jah, ja noh, Pärnu peatreener Urmas Tali võib siin küll viidata sellele, et Kõresaar vigane põlluäär samuti sai siin vigastada. Aga nagu näeme, siis on teinud siin Urmas Tali veel viimase meeleheitliku vangerduse ja toonud sisse Taavet Lepiku. Jah, number 3 Taavet Lepik. Noor, 19-aastane mängumees, kes saab siis samuti Senker liiga finaali maitse suhu. Aga paraku Taavet Lepiku serviga see Senker liiga Final Four ka lõpeb. Ja TTÜ pidustused võivad